Okay, so the delay that webinar would day la jare that found be attending say all mole so tapi chisu nyai timare machake ma solution le chmo dini webinar ye season le chmo satin no ma ba dini ma solution le chmo da take ko da talented ဖြစ်တဲ့ speaker အများကြီးနဲ့အတူကျွန်တော်စိတ်ဝင်စားစရာအကောင်းစီနေအများကြီးနဲ့အတူကျွန်တော် Maximum Oracle database ability on Oracle Cloud ဆိုတဲ့ကောင်းစီနေကျွန်တော်အများကြီးဆွေးနွေးသွားမှာပါအဲ့တော့မကြခင်လေကျွန်တော်စသွားတော့မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ဒါခဏနေလဲဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒါ speaker ရဲ့ဝင်ရောက်မှုတွေကိုလည်းအတူတူပါဝင်ပြီးတော့မှတကြွစွာနဲ့ဒါလေ့လာပေးပါအောင်လို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again and now we are a little bit waiting to all of our attendees to join with us and thank you so much for giving your time to join with us sooner we have like lined up brilliant speakers to join with us and today's Massive and Oracle database ability on Oracle Cloud webinar we're going to comment soon. So please kindly wait for a while to let the more attendees to join with us. And I believe we have all the brilliant speakers lined up today. We will have lots of fruitful information to learn with us. So please kindly wait for a while and sooner we will start today's webinar. Thank you so much. Right. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you so much for joining today. Okay. Tomorrow ဒီနေ့ရဲ့ webinar အခမ်းအနားလေးကိုကျွန်တော်စတင်လိုက်ချင်ပါတယ်ရှင်။အဲ့တော့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်လေကျွန်တော်တို့အတူတူပါဝင်ပြီးတော့မှဒီ webinar မှာဒါဝေမျှပေးမဲ့ကျွန်တော် talented speakers တွေအားလုံးကလည်း ready ဖြစ်နေပါပြီ။အဲ့တော့အစီအစဉ်တွေအားလုံးကလည်း ready ဖြစ်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီနေ့ရဲ့ဒါ webinar လေးကိုအားလုံးနဲ့အတူစတင်လိုက်ချင်ပါတယ်။အဲ့တော့ဒီအစီအစဉ်လေးမစတင်ခင်မှာကျွန်တော်အနေနဲ့လေးပြောချင်တာတော့ကျွန်တော်ဒီ webinar live လေးကိုတော့ကျွန်တော်ဒါဒီ recording လေးလုပ်ထားတဲ့အကြောင်းကိုလည်းအတူတင်ပြီးတော့မြစ်တာအခင်းနဲ့အသိပေးချင်ပါတယ်ရှင်။ So good morning, ladies and gentlemen. It's my great honor to welcome you all to today's webinar, Massive and Oracle Database Ability on Oracle Cloud, which is brought to you all by the Myanmar Platinum Solutions Company Limited. We're aiming to provide the attendees with fruitful information on how to maximize the ability of Oracle database to ensure the business continuity. And of course, how to get a useful support and consultation from MPS team to achieve that. So first of all, before I introduce you all about today's agenda and of course today's brilliant speakers, I wanted to express my sincere gratitude to all of our attendees for giving your precious time to join with us. And as we have lined up all the talented speakers, I believe you will learn lots of fruitful information throughout the webinar as well. Where today we have like both Myanmar and English speakers who are going to share various topics ranging from the importance of business continuity, why is business continuity so difficult, of course benefit of Oracle database cloud service, and why MPS customer service, and we will also have very interesting and excellent expert demonstration as well. And for those, I believe all of our attendees are looking forward to learn more about through the presentation as well. So for those who have the question, we also open the floor for the Q&A at the very end of today's webinar. So if you have any interest or if you would like to ask any question, please you can ask at the Q&A session as well. And before we started, I would also like to inform you that we also have feedback session for our attendees to fill. And of course, we were going to present gift voucher to those who fill the feedback form as well.
And for those who would like to receive the recorded video and of course the PowerPoint slide by our presentation, by our speakers, we will also be provided to you all. Thank you so much for that. ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မကြခင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ရဲ့ဒါ webinar လေးကိုစတင်တော့မှာပါအဲ့ webinar မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒါတကယ်ကိုခေါင်းစဉ်များစွာနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ speaker တွေမြန်မာလိုပြောမယ့် speaker တွေလည်းရှိတယ်မျိုးပဲကျွန်တော်တို့ဒါ English လိုဝေမျှပေးမယ့် speaker တွေလည်းပါပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒါတကယ်ကိုစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ topic တွေများစွာ business continuity ဆက်လုပ်ဖို့အတွက်ဘာကြောင့်အရေးကြီးလဲဘယ်လိုမျိုးတွေအခက်အခဲတွေရှိလဲပြီးတော့ Oracle database cloud service ရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကဘာတွေရှိမလဲပြီးတော့ MBS နဲ့ဘယ်လိုကြောင့်အတွဲတင်တာလဲပြီးတော့ customer တွေအတွက် success တွေဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတဲ့အပြင်ကိုဒါ business ဆက်ပြီးတော့ continuity ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆက်ပြီးလုပ်ဆောင်ဖို့အတွက်တကယ်လို့ disaster ဖြစ်ရင်ဘယ်လိုမျိုးတွေဆောင်ရွက်လို့ရလဲဆိုတဲ့ expert တွေကနေပြီးတော့မှ demonstration လုပ်ပေးမယ် expert demonstration အစီအစဉ်လေးကိုပါကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာပါဝင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအစီအစဉ်လေးကိုဒါကျွန်တော်ဒီ webinar လေးကိုတက်ရောက်တဲ့သူများအနေနဲ့တော့ဒါအများကြီးလေ့လာရလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီအစီအစဉ်လေးမစခင်မှာအနေငယ်လေးအတည်ပြုချင်တာလေးရှိပါတယ်ဒါကတော့အားလုံးဒါတက်ရောက်ရင်းနဲ့ဒါသိချင်တဲ့ဟို experts တွေကဝေမျှပေးသွားတဲ့အကြောင်းအရာတွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှမေးခွန်းလေးတွေမေးမြန်းပေးချင်တဲ့သူတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လေကျွန်တော်ဒီ webinar လေးရဲ့အဆုံးသားလေးမှာ Q&A session လေးဖွင့်ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ Q&A session မှာဆိုရင်လေကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုသိချင်တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုကျွန်တော်နဲ့အတူတူမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ကြားပြေကျွန်တော်ဒါ feedback form လေးတွေပေါ့နော်ဖြည့်ရမယ့်အစီအစဉ်လေးလည်းကျွန်တော်ထားရှိထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီ feedback form လေးတွေကိုဖြည့်ပေးရင်းနဲ့မှဒါဘာလေးတွေဟိုဒီပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော် gift voucher လေးတွေပေါ့နော်ပြန်လည်ဝေမျှမယ့်အရာလေးတွေလည်းရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ section လေးမှာလည်းဒါကျွန်တော်တို့ ਨੇ အတူတူပါဝင်ပြီးတော့လည်းဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ recording လုပ်ထားတဲ့ဒီ video လေးကိုတော့ဒါ video လေးရဲ့ကျွန်တော်ဒါဒီ speaker တွေရဲ့ PowerPoint presentation လေးတွေအားလုံးကိုလည်းဒါကျွန်တော်ပြန်လည်ပြီးတော့ဒါမိကနေတစ်စက်ဝေမျှပေးသွားအောင်မှာဖြစ်တဲ့အကြောင်းကိုလည်းကျွန်တော်ဒါကြိုတင်ပြီးတော့အသိပေးချင်ပါတယ်ရှင့်ဟုတ်ကဲ့ပါအဲ့တော့ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ရဲ့အစီအစဉ်လေးကိုကျွန်တော်တို့ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ကျွန်တော်စတင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ် Thank you so much once again. As I already introduced you all what will happen throughout the webinar. From this moment on, I am very much honored to announce that today's webinar on Massiman Oracle Database Ability on Oracle Cloud is successfully proceeded. Okay ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့အခမ်းအနားလေးတဲ့ဒီ webinar လေးကိုတော့ကျွန်တော်တို့အခုချိန်ကနေစတင်ပြီးတော့လူကြီးစွာနဲ့စတင်လိုက်ပြီဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့စတင်လိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ webinar ရဲ့ပထမဦးဆုံးအခမ်းအနားအစီအစဉ် agenda အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့လူကြီးစွာနဲ့ welcoming speech ပေးမယ့် agenda လေးနဲ့ကျွန်တော်စလိုက်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much and now in order to successfully proceed today's webinar we would like to start with the welcoming remark in order to deliver a welcoming remark I am very much honored to welcome Mr. Robert Ngo, Regional Sales Director, CLMB, Myanmar Platinum Solutions Company Limited, MPS. Mr. Robert, I open the floor for you. Thank you, Sarah, and Mingalapa, everyone. Do you see me? Yes, we can see you. Express my sincere thanks to all of you for joining us in this webinar today. I'm Robert Ngo, the Regional Sales Director of Myanmar Platinum Service Company, and this is usually have been known as MPS in short. Many of you may be familiar with MPS. Is the professional service provider, which is authorized by Oracle to deliver its state-of-the-art technology in Myanmar. The company has started to provide the professional services in Myanmar since 2016. And till now, we have covered the whole CLMV. CLMV stands for Cambodia, Laos, Myanmar, and Vietnam. And MPS is specializing in the delivery, not just on field, but we also follow to the trend on cloud for Oracle system and database implementation, the managed service, including the professional health check, and advanced database service like migration, consolidation, optimization,
and free consultancy. And the last but not least, with the trending of digital transformation of data warehouse and analytics, we also have the kind of service for that. With the prerequisites goal of providing the customer with the best quality service, MPS keeps continuously improving its services and upgrading the technology capability following with the regional trends and the market needs. In the context of there are so many potential business risks with the enterprise currently facing with the precious data, we organize today's webinar. This webinar is tailored to the minimum market needs. We share with you the solution maximum Oracle database availability on Oracle Cloud. With the benefits of this solution, I believe that your concerns about the business continuity will be addressed thoroughly. And I hope that all of you can get more useful information and more thoughts for yourself and also your organization. And once again, a very big thanks to everyone for spending this morning with us. See you, Bob. Thank you so much, Mr. Robert. Thank you so much once again for your warm welcoming to all of our attendees and of course to all of our speakers as well. Okay, well, အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအခုလိုကြိုဆိုပေးတော့တဲ့ Mr. Robert ကိုကျေးဇူးအများကြီးထပ်ပြီးတော့တင်ရှိပါတယ်ရှင့်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မကြခင်မှာတော့ဒီနေ့ရဲ့ဆိုတော့အရှိမလေးမိတ်ဆက်ပေးသွားတဲ့speaker တွေရဲ့ topic လေးတွေဆိုတော့မိတ်ဆက်ပေးသွားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် speaker တွေရဲ့ဝေမျှမှုတွေကိုကျွန်တော်တစ်ခုချင်းစီစတင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ဆက်မှန်ပြီးတော့ user နဲ့အသိပေးချင်ပါတယ်။ကျွန်တော်ဒီ session တွေအကုန်လုံးရဲ့အပြီးမှာ Q&A session ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မေးမြန်းချင်တာရှိရဲဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော် Q&A session မှာမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင့်။ Thank you so much once again. And now we are about to start today's speakers presentation as we have lined up really brilliant speakers and really interesting topics. So I believe you all will learn lots of fruitful information. And as I would like to kindly remind you all that we also have Q&A session at the very end of today's webinar. So make sure to raise your questions, your curiosities at the very end of it. Thank you so much. So now we are about to start the first speaker presentation, which is going to present about the importance of business continuity and why is business continuity so difficult. So in order to present this topic, I am very much honored to welcome Uzalin Thai, Business Development Director, Myanmar Platinum Solutions Company Limited, MPS. Uzalin Thai, I open the floor for you now. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာ financialညမယ်တင်နော်အားလုံးပဲမင်္ဂလာရှိသောနေ့တစ်နေ့ဖြစ်ပါစေမင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ကတော့ဦးစော်လည်းဖြစ်ပါတယ်ပထမဦးစွာဒီနေ့လိုမျိုးချိန်ပေးပြီးတက်ရောက်လာလူချင်းများအားလုံးကို MPS company ရဲ့ကိုယ်စားအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါကြောင်းပြောရစီကျွန်တော်တင်ပြမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ business continuity လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တို့စီးပွားရေးတွေဆက်တဲ့ရှင်းသန်မှုအတွက်ပေါ့နော်ဘယ်လိုတွေလုပ်ရမလဲပေါ့နော်ဒါကဘယ်လောက်ထိအရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဆိုရင်တကယ်တော့ကျွန်တော်တို့ရှိမှကြိုတင်ပြင်ဆင်မှုကောင်းကောင်းမရှိဘူးဆိုလို့ဆိုရင်ဘယ်လိုအခက်အခဲတွေရင်ဆိုင်ရမလဲဆိုတဲ့အချက်လက်လေးတွေကျွန်တော်တို့တင်ပြဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အားလုံးပဲသိတဲ့အတိုင်းပဲလက်ရှိအချိန်ကကျွန်တော်တို့အခက်အခဲအကျက်တဲစိန်ခေါ်မှုတွေမျိုးစုံကိုကျွန်တော်ရင်ဆိုင်နေရတဲ့အချိန်ကာလဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းတွေကိုရှင်သန်ဖို့အတွက်ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကရှင်ကြံနေဖို့လိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးမှာကျွန်တော်တို့စိန်ခေါ်မှုအခက်အခဲတွေကိုမျိုးစုံတွေ့နေရတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်၃ခုကိုဝေမျှပေးခြင်းပါတယ်အဓိကချက်လက်ပါတိချက်အနေနဲ့ကတော့ကျွန်တော်တို့ financial risk ဖြစ်ပါတယ်နှစ်ချက်ကတော့ customer risk ဖြစ်ပါတယ်သုံးချက်ကတော့ regulatory risk ဖြစ်ပါတယ် financial risk ကတော့ရိုးရှင်းပြောလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဝင်ငွေရောကြခြင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ခဲမှုစိန်ခေါ်မှုအချက်တွေမျိုးစုံတွေ့ကြုံလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မှာဝင်ငွေရောကြတာစပြီးဖြစ်လာပါတယ်အဲ့တော့ဒီမမျှော်မှန်းနိုင်တဲ့အခက်အခဲတားဆီးမျိုးစုံကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ကြုံရတဲ့အချိန်မှာကြာလို့ရှိရင်ဒီဟာတွေကိုပြန်လည်ကုစားဖို့အတွက်ကလည်းကျွန်တော်တို့က
ကုန်ကျစရိတ်တွေရှိလာတယ်ကုန်ကျစရိတ်တွေနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဝင်ငွေတွေကလည်းပြောကြတာခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝင်ငွေရောကြခြင်းရဲ့အချက်တစ်ခုပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့တွေးကြုံရတဲ့အခက်အခဲတွေပေါ့နော်အခက်အခဲတွေကြီးမားသလောက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကုမ္ပဏီရဲ့နာမည်တွေ brand ရဲ့ image တွေကအများကြီးထိခိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လက်ရှိရရှိထားတဲ့ market value ကိုလည်းအများကြီးရောကြတယ်ဒုတိယအချက်ဖြစ်တဲ့ customer risk ပေါ့နော် customer risk ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုအခက်အခဲအကျက်တဲစိန်ခေါ်မှုတွေရှိလာပြီဆိုရင်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိ customer တွေကိုဝန်ဆောင်မှုပြည့်ပြည့်ဝမပေးနိုင်တော့ဘူးအဲ့တော့ဝန်ဆောင်မှုပြည့်ပြည့်ဝမရရှိလိုက်တဲ့ customer တွေကကျွန်တော်ရှိကိုပြန်ဆက်သွယ်ပြီးအလုပ်လုပ်ဖို့ခရီးနိုင်ပါတယ်ပြီးပါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့နဲ့ရှေ့ဆက်လက်တွဲလှုပ်ဆောင်မှုအတွက်လည်းတို့မှာဝေဝါးဖြစ်နေတဲ့အချိန်ပေါ့ခိုက်တန့်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကဒီလိုအခက်အခဲအကျက်တဲတွေမျိုးစုံနဲ့ရင်ဆိုင်ရပြီဆိုလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့နောက်ထပ် challenge တစ်ခုပါလဲဆိုတော့ customer အသစ်တွေကိုရရှိဖို့အရင်ခက်ခဲသွားပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကုမ္ပဏီတိုင်းပေါ့နော်လုပ်ငန်းတိုင်းတဲ့ကျွန်တော်တို့ရှေ့ဆက်ရှင်ကြံဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ customer တွေလက်ရှိ customer တွေကိုပြပြဝ service ပြပြဝပေးနိုင်မှုရှိသလိုကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် customer အသစ်တွေရရှိဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်ဆုံးချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ regulatory risk ပါ regulatory risk ကတော့စီးမြင်ဥပဒေတွေစိန်ခေါ်မှုနဲ့ဆိုင်ရနေဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ customer တွေ risk တွေရဲ့ဒီပေါ်မှာကျွန်တော်ဝင်ငွေတွေရောကြလာပြီဆိုလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့မှာဘာတွေရှိလာပြီလဲဆိုတော့စီးပွားရေးဆိုင်ရာသဘောတူညီမှုနဲ့ပါရှိတဲ့ penalty clause တွေပေါ့နော်အဲ့ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဘဏ္ဍာရေးဆိုင်ရာဆုံးရှုံးမှုတွေကိုတွေ့ကြုံလာပါတယ်ဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ကနောက်ထပ်ဘာကြောင့်ဒီလိုတွေဖြစ်တာလဲဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲဆိုတဲ့ထပ်တိုးစမ်းစစ်မှုတွေလည်းတွေ့လာမှာပါအဲ့တော့ဒီ business community plan ပေါ့နော်ဘာကြောင့်အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့ဟာ market မှာဘာကြောင့်ဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့တစ်ချက်ကြည့်အောင်ပေါ့နော်ဒီမှာကျွန်တော် business segment လေးခုကျွန်တော်တို့ပြပြထားပါတယ်နံပါတ်1ကတော့ကျွန်တော်တို့ Wells Fargo ဆိုတဲ့ financial sector ပါအဲ့တော့သူက data center forward breakdown ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်တို့ operation တွေ impact ရှိသွားတယ်အဆိုးဆုံးကတော့ကျွန်တော်တို့ CTO defect ဖြစ်သွားဘူးနော် resign လုပ်သွားတယ်နော်အဲ့တော့နံပါတ်2ကတော့ကျွန်တော်တို့ ransomware attack လုပ်ခံရတဲ့ healthcare ပေါ့နော် sector ပါအဲ့တော့ virus attack လုပ်ခံရတဲ့အတွက်ကိုသူတို့ရဲ့ operation တွေ impact ဖြစ်သွားတယ်patient တွေ process တွေ cancellation တွေဖြစ်ကုန်တယ်အဲ့တော့ဒီပြန်ပြီးတော့ resume လုပ်ဖို့အတွက်ရက်ပေါင်းများစွာ9ရက်လောက်ကြာသွားတယ်ပေါ့နော်တတိယတစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ California Department of Motor Vehicle ပေါ့နော်ဒါကတော့ government sector ပဲအကြောင်းပြောပြတာပါအဲ့တော့သူမှာဆိုလို့ဆိုရှင်လည်းသူရဲ့ backup system တစ်ခုရဲ့ outage ဖြစ်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုသူရဲ့ operation office တွေbranch တရားလောက်ကျွန်တော်တို့ရက်သွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာတော့ပြန်ပြီး recover လုပ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ရက်ပေါင်းများစွာလည်းပြန်ပြီးအချိန်ယူလောက်ရပါတော့နော် impact ရှိပါတယ်နံပါတ်4ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ Delta Airline မှာမြတ်တော့တင်ကြည့်ကြပါတယ်သူမှာတော့ခုန power outage ဖြစ်သွားတော့9နာရီလောက်ပြင်မှာဒေါ်လာတန်150လောက်ဆုံးရှုံးမှုနစ်နာမှုဖြစ်သွားပါတယ် flight cancellation ဖြစ်သွားတယ်ပြီးသွားလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ customer တွေအတွက်ဒီပေါ့နော် traveler တွေအတွက်ကိုပြန်ပြီးတော့ refund တွေနောက်ပြီးတော့ဆိုရှင်ticket future travel ticket တွေ voucher တွေပြန်ပေးရတဲ့financial impact တွေအများကြီးရှိခဲ့ပါတယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီခုဥပမာနဲ့တင်ပြခဲ့တာပါအဲ့တော့ဒီ business တွေ community တွေအတွက်ဘာလို့ခက်ခဲတွေဖြစ်နေရလဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တစ်ချက်ကြည့်အောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လေးလာစမ်းစစ်ချက်ရ96%သောdecision maker တွေပေါ့နော် global decision maker တွေရဲ့ဖြေကြားချက်ရသူတို့ဘယ်လောက်ပဲပြင်ဆင်ခဲ့3နှစ်အတွင်းမှာစိန်ခေါ်မှုတစ်ခုကတော့အနည်းဆုံးကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့ခဲ့ရပါတယ်financial loss ရဆိုလို့ရှိရင်တော့တနာရီကိုဒေါ်လာ3သိန်းလောက် loss ဖြစ်ပါတယ် average ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒီဟာတွေကျွန်တော်တို့မဖြစ်အောင်ကာကွယ်ဖို့အတွက်ဆိုလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်ရဲ့ chance က less than ပေါ့နော် about 50% လောက်ပဲကျွန်တော်တို့ကာကွယ်နိုင်မယ့်အနေအထားရှိပါတယ်ဒါတော်တော်လေးကို50-50အနေအထားမျိုးကတော်တော်လေးစိုးရိမ်ဖို့ကောင်းပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာတွေကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုကြော်လွှားကြမလဲပုံမှန်တိုင်းဆိုလို့
ပုံမှန်တိုင်းဆိုရှင်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ H share တွေ DR တွေကျွန်တော်တို့တိဆောက်ကြတယ်ပေါ့နော် high availability အတွက်ကော DR တွေအတွက်ကြောင့်အဲ့မှာကျွန်တော်ကဘာတွေသုံးဆွဲရလဲဆိုတော့ multi vendor နေမှာ software တွေ hardware တွေကျွန်တော်တို့သုံးဆွဲရပါအဲ့မှာကျွန်တော်တို့က cost စတင်ရှိလာပါတယ်ပြီးတော့လို့ဆိုရှင်နောက်ဒီပစ္စည်းတွေ multi vendor ရဲ့ hardware တွေ software တွေကိုချိတ်ဆက်တဲ့နေရာ integration ပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့က complexity ဖြစ်လာတယ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုချိတ်ဆက်တာမှာအဆင်ပြေတယ်မပြေဘူးပေါ့နော်ဒီလိုကိစ္စတွေဖြစ်လာပါတယ်ပြီးရင်ဒီဟာတွေကိုကင်တွယ်ဖို့အတွက်လည်းကျွန်တော်တို့ကskillful person တွေကိုငှားတဲ့ဟာမှာလည်းကျွန်တော်တို့ cost တွေရှိလာပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လောက်ပဲဒီနေ့ကောင်းအောင်တိဆောက်ခဲ့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့များကြုံတွေ့ရတဲ့အချက်ကကျတော့ human error လို့ခေါ်တဲ့လူအမှားပေါ့နော်ကင်တွယ်ပုံအမှားပေါ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့ကြုံတွေ့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ challenge တစ်ခုက cost and complexity ကဒီမှာတော်တော်လေးရှိပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်business community ကိုကျွန်တော်တို့ဆက်သွားဖို့အတွက်ဆိုရင်ရိုးရှင်းစဉ်းစားမယ်ဆိုရင်၅ချက်ပဲလိုပါတယ်အဲ့တော့လုံခြုံရေးစနစ်ကောင်းမွန်ပြီးတော့ဘယ်ကိုရိုးရှင်းစွာကင်တွယ်နိုင်တဲ့စနစ်ရှိရပါမယ်ဒါနံပါတ်1ချက်ပါနံပါတ်2ကတော့ကျွန်တော်တို့သုံးစွဲနေတဲ့ application တွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲစရာမလိုဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ high availability ခေါ်တဲ့အချိန်မီအသုံးပြုနိုင်အောင်လှုပ်ဆောင်ထားတဲ့စနစ်ရှိဖို့လိုပါတယ်နံပါတ်3ချက်ကတော့ချိန်ကွာဝေးဘယ်လောက်ပဲဝေးကျွန်တော်တို့ data တွေကိုစဉ်ဆက်မပြတ်ရယူသုံးစွဲနိုင်တဲ့စနစ်ဖြစ်ရပါမယ်နံပါတ်4ကိုယ့်ရဲ့စနစ်တွေကိုနှင့်တင်သုံးစွဲဖို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်လုပ်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရှိမှာrolling လို့ခေါ်တဲ့ system operation impact မရှိဘဲနဲ့ downtime မရှိပဲပေါ့နော်ကျွန်တော် rolling လုပ်နိုင်တဲ့စနစ်ရှိရပါမယ်နံပါတ်5ကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာတိဆောက်လိုက်တယ်အဲ့ DR ရဲ့စွမ်းဆောင်ရည်ကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့ business လုပ်ငန်းရဲ့လိုအပ်ချက်ရလိုအပ်တယ်လို့စွမ်းဆောင်ရည်ကိုမြင့်တင်ခြင်းပုံမှန်အသုံးပြုခြင်းဆိုတဲ့ elastic ပေါ့နော် fully elastic ဖြစ်တဲ့ feature ရှိတဲ့ DR site တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပိုင်ဆိုင်ထားဖို့လိုအပ်ပါတယ်ဒါကကျွန်တော်အဓိက5ချက်ပါအဲ့တော့ဒီလိုအချက်လက်တွေနဲ့ရယူဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ Oracle Cloud Infrastructure ကိုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံပေါင်းကမ္ဘာပေါ်မှာနေရာပေါင်း30လောက်ကျွန်တော်တို့ရယူသုံးစွဲနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရပါတယ်ခင်ဗျအဲ့တော့ဒီမှာအားသာချက်တွေကကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်နေရာမှာဆိုကျွန်တော်တို့ဒီdata center အနေနဲ့ရောဒီ Oracle Cloud Infrastructure နဲ့ကျွန်တော်သုံးစွဲတဲ့အခါကျလို့ဆိုရှင်ဈေးနှုန်းကတသက်ဖြစ်ပါတယ်ဈေးနှုန်းကွာခြားမရှိပါဘူး flat price ပါနောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီအနည်းဆုံးကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်စင်ကာပူပေါ့နော်စင်ကာပူ data center ကတော့ကျွန်တော်တို့အခုဒီလာမဲ့mid November လောက်ကနေစပြီးတော့ operation စတင်မှာပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဟာလေးတွေစဉ်းစားလို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဒီပေါ်မှာချက်တဲ့နေရာရွေးအနည်းဆုံးဟိုတို့ကဒီ customer ရဲ့အနည်းဆုံး data center OCN ဟိုတုံးတာဘာလို့လဲဆိုတော့သူကလိုအပ်တဲ့စီအတွက်ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားပြီးတော့အဲ့ချက်ကိုလည်းထည့်သွင်းပြီးစဉ်းစားလေးရှိပါတယ်အဲ့တော့OCN ကိုကျွန်တော်တို့ DR အနေနဲ့သုံးပြမယ်ဆိုဘယ်လိုအကျိုးကျေးဇူးရမလဲပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်ကအချက်3ချက်တွေ့ပါတယ်မြန်ဆန်မယ်price competitive ဖြစ်မယ်business လိုအပ်ချက်ရလိုအပ်တယ်လို့စွမ်းဆောင်ရည်ကိုမြင့်တင်သုံးစွဲနိုင်တဲ့ elastic feature တွေဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ဘယ်လောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကိုဒီမှာတော့capex မရှိပေါ့နော်capital expense ရှိပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ဒီ AWS ကိုကျွန်တော်တို့ on prime မှာ all flash array ကိုသုံးထားတဲ့နှစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်တို့ Oracle Cloud Infrastructure ကိုကျွန်တော်တို့ရှင်းကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့က IOPS ပေါ့နော်အဓိကအရေးကြီးတဲ့ IOPS က 50% လောက်ဟိုတာနေတဲ့အချက်ကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာတွေ့ရှိရပါတယ်အဲ့တော့ဒီဟာကိုဒီအချက်ကိုကြည့်မယ်ကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးတော့performance ကိုကောင်းပါတယ်နောက်ပြီးလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ဒီ cloud infrastructure ကိုအသုံးပြုခြင်းအပြင်ကိုယ့် business ကလိုအပ်တဲ့စွမ်းဆောင်ရည်ကိုအချိန်မီမြင့်တင်သုံးစွဲနိုင်တဲ့အချိန်မီမြင့်တင်သုံးနိုင်တဲ့ elastic feature လည်းရရှိပါတယ်နောက်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့ enterprise နဲ့ကျွန်တော်တို့သုံးကြမယ် enterprise နဲ့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီ OCI ကိုကျွန်တော်တို့DR အနေနဲ့သုံးမလားဒါမှမဟုတ်ဆိုရှင်cloud air customer အနေနဲ့သုံးမလားဒါမှမဟုတ်ဆိုရှင် dedicated region cloud air customer အနေနဲ့သုံးမလားဆိုတဲ့အချက်လက်တွေကျွန်တော်တို့ထည့်သွင်းစဉ်းစားပြီးတော့သုံးလို့ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ဆိုရှင်ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ဆိုရှင်service အနေနဲ့ဆိုလို့ဆိုရှင်လဲ single vendor အနေနဲ့ IaaS
PAS SAS ဆိုတဲ့service တွေကိုsingle vendor အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရည်သုံးဆွဲနိုင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့လို့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Oracle Cloud infrastructure ကိုသုံးဆွဲတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ Azure data ကိုကျွန်တော်တို့သုံးဆွဲထားပါတယ်အဲ့တော့ Azure data သုံးဆွဲရင်စွမ်းဆောင်ရည်မြင့်ကောင်းမွန်တဲ့စနစ်တွေသုံးဆွဲပြတော့စွမ်းဆောင်ရည်ကောင်းရရှိပါတယ်ပြီးတော့ဆိုရင်နှစ်40လောက်ကျွန်တော်တို့တွေးကြုံရှိထားတဲ့အရာကျွန်တော်တို့က security ဘိုင်းဆိုင်ရာကောင်းကောင်းမွန်မွန်လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ်ပြီးတော့လို့ဆိုရင် enterprise SLA နဲ့ဆိုရင်ဒီမှာကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရပါတယ် availability performance နဲ့ manageability ဒီသုံးချက်ကိုကျွန်တော်တို့ကျန်တဲ့ vendor တွေနဲ့စာထက်ကျွန်တော်တို့ကပို့ပြီးတော့အာမခံချက်ပေးနိုင်တဲ့ vendor တစ်ခုအနေနဲ့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တင်ပြတဲ့တင်ပြခြင်းတဲ့အချက်ကတော့ဒီလိုမျိုးဒီ service တွေကျွန်တော်ထက်ကတင်ပြခဲ့တဲ့ service တွေကိုလူကြီးမင်းတို့လုပ်ငန်းတွေမှာရှင်းကြဖို့အတွက် business continuity plan အဖြစ်ကျွန်တော်တို့ on prem to cloud အနေနဲ့ cloud transition နဲ့ကျွန်တော်တို့လိုအပ်လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့OCI ကို DR အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တိဆောက်ဖို့လဲလားဆိုတော့ချက်လက်တွေအကူအညီတွေလိုအပ်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ MPS company ကအချိန်မြင့်နေရမည်အကျဉ်းဉာဏ်ကောင်းများနဲ့ခုနလူကြီးမင်းတို့ကိုအကောင်းဆုံး service ပေးနိုင်အောင်ထပ်လောင်းပြောကြားပြချင်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါthis continuity လို့ဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဘလို့ရေးကြည့်တယ်ပြီးတော့ဘလို့အခက်အခဲတွေရှိတယ်ဒီအခက်အခဲတွေဘလို့ overcome လုပ်ရမှာဖြစ်တဲ့အပြင်ကို Oracle Cloud Infrastructure နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လောက်ထိအကျိုးကျေးဇူးတွေရှိနိုင်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာတွေအစအသေးစိတ်ဝေမျှပေးသွားတဲ့အတွက်ဦးစောလင်းထက်ကိုထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင်Thank you so much once again to Uzolin Thai, Business Development Director of Myanmar Platform Solutions Company Limited, for your insightful information to all of our attendees. And I believe they all learn a lot about the importance of business continuity plan and, of course, the situation of the real-life business breakdowns and, of course, the issues and how we can overcome it and the benefits of using Oracle Cloud infrastructure as well. So thank you so much for your insightful information as well. Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါပထမဆုံး first speaker ပါ first speaker ကိုထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုဆက်ပြီးတော့နောက်ထပ် speaker တဦးရဲ့ဝင်ရောက်မှုတွေကိုကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ဆက်သွားမှာပါအဲ့တော့ဒီ speaker အနေနဲ့ပေါ့ကျွန်တော်ဒါ benefits of Oracle database cloud service ပေါ့နော်ဒီ Oracle database cloud service ရဲ့ benefit တွေကိုမှဒါ technical ဘာဆိုင်ရာအပေါ်မှာကျွန်တော်နဲ့အတူတူအသေးစိတ်ဝင်ရောက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again and now we would like to move on to our second speaker for today's webinar who is going to talk about the benefit of Oracle database cloud service and our second speaker with more than 4 years of experience in IT industry who is now working at MPS, support of Oracle System, Engineer System, Database, and of course, cloud service. Ladies and gentlemen, I am very much honored to welcome our second speaker for today's webinar, Master Cloud and System Engineer. Ladies and gentlemen, please welcome. I open the floor for the Master to start your presentation. Okay, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။အတန်ကြားရလားမသိဘူးရှင်။ဟုတ်ကဲ့ရှင်ကျမကတော့အခုလက်ရှိ MPS မှာတာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ Matrixin ပြည်စုံဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ကျမအနေနဲ့ဒီကနေ့ဒီ Oracle DB service ကိုသုံးပြီးတော့ဒီ DRDB တွေကိုဘယ်လိုမျိုးရိုးရှင်းလွယ်ကူစွာနဲ့ကုန်ကျစရိတ်တွေကိုချော့ချပြီးတော့ဒီ OCI မှာ deploy လုပ်လို့ရနိုင်တယ်ဆိုတာကိုပြပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ပထမအဆုံးအနေနဲ့ကျမတို့ဒီ Oracle Database Cloud Service ဆိုတာဘာလဲဆိုတာသိရှိဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ Oracle Database Cloud Services ဆိုတာကကြတော့ကျမတို့ဒီ Oracle DB တွေကိုဒီ Oracle Cloud Infrastructure ပေါ်မှာ deploy လုပ်ပြီးတော့အသုံးပြုနိုင်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီကျမတို့ဒီ OCI ပေါ်မှာကျမတို့အခုလက်ရှိအသုံးပြုနေကြတဲ့ဒီ Enterprise Edition နဲ့ဒီ Standard Edition ကိုလည်းdeploy လုပ်လို့ရနိုင်တယ်လို့ကျမတို့ဒီ Oracle Database software version တွေဖြစ်တဲ့ 11.2 ကနေပြီးတော့ latest version ပေါ့နော်ဒီ latest 21C အပါအဝင်
ဒီ database version ပေါင်းများစွာကိုလည်းကျမတို့ဒီ OCI ပေါ်မှာ deploy လုပ်လို့ရနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီကျမတို့ဒီ DBCS ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီ OCI ပေါ်မှာဒီ system တွေကို refer လုပ်ပြီးတော့ဒီ virtual machine ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘဲမဲ့တဲ့ shapes တွေပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျမတို့ရွေးချယ်ပြီးတော့ deploy လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီကျမတို့ customer တွေကိုယ်တိုင်ကဒီ cloud automation tools တွေဖြစ်တဲ့ဒီ OCI console တို့ဒီ API တို့ CLI တို့ဒါတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျမတို့ဒီ passion လောက်တာဒီ backup run တာဒီ ဒီ customer ရဲ့ဒီ site မှာရှိတဲ့ database တွေကို manage လုပ်တာပေါ့နော်ဒါတွေကိုကျမတို့ customer တွေကိုယ်တိုင်ကအလွယ်တကူလုပ်နိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီဘဲမဲ့တဲ့နဲ့ဒီ virtual machine shapes တွေပေါ်မှာဒီ OCPU တွေကို scaling အလွယ်တကူလုပ်လို့ရနိုင်တယ်လို့ဒီ virtual machine ပေါ်မှာလည်းဒီ RSC ကို drive လုပ်နိုင်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ storage capacity တွေကိုလည်း scaling လုပ်ရတာလွယ်ကူပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ကျမတို့ဒီ DBCS ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီကျမတို့ဒီ OCI မှာ best subscription နဲ့ဘယ်လို feature တွေပေးနိုင်လဲပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမဒီ subscription လေးခုနဲ့ကျမ mix up ပေးချင်ပါတယ်ရှင်ပထမအဆုံးအနေနဲ့standard edition 2ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ထပ်ကဒီ enterprise edition ဒီ enterprise edition မှာကျမတို့ mix up ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့ subscription ထပ်လုပ်ထားတဲ့ဒီ enterprise edition high performance နဲ့ extreme performance မှာဒီလေးခုရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ customer တွေအနေနဲ့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ feature ကိုဒီ subscription တွေကနေပြီးတော့ရွေးချယ်ပြီးတော့ဝယ်ယူအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီ enterprise edition မှာကျမတို့ data gap တွေပါဝင်လာမယ်ဒီ data gap နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျမဒီနောက်ပိုင်းကျမရဲ့ဒီ session မှာပေါ့နော်ကျမအကျယ်တွင်းပြောပြပါမယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီcustomer တွေအနေနဲ့ဒီမိမိတို့ရဲ့ဒီ end user data တွေကို protect လုပ်ရှင်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ data masking ဆိုတဲ့ feature ကိုကျမတို့ဒီ enterprise edition မှာရယူနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့နောက်ထပ်ဒီ enterprise edition ကိုenterprise base လောက်ထားတဲ့ enterprise edition high performance ပေါ့နော်ဒီ high performance မှာဆိုတော့ကျမတို့ဒီ advanced security တွေပါဝင်လာမယ်ဒီ advanced compression တွေပါဝင်လာတယ်ပေါ့ဆိုတော့ customer တွေအနေနဲ့ဒီမိမိတို့ရဲ့ဒီ bandwidth ကို optimize ဖြစ်တဲ့အချိန်ကြာလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ advanced compression ဆိုတဲ့ feature ကိုဒီ enterprise edition high performance ကျမတို့ရနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့နောက်ဆုံးဒီ higher level support ဖြစ်တဲ့ edition extra performance ပေါ့ဒီထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ active data တွေပါဝင်တယ်reapplication cluster ဒီ feature တွေကျမတို့ရယူနိုင်မယ်ပြီးရင်ဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ business ဒီ application ကို continuity ဖြစ်အောင်ဒီ feature တွေကိုဒီ extreme performance မှာကျမတို့ရယူနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ကျမတို့ဒီ DBCS ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီ OCI ပေါ်မှာ deploy လုပ်ခြင်းအပြင်ကျမတို့ဘာတွေရနိုင်မလဲပေါ့ဆိုတော့ RSC သုံးတဲ့နေရာကြောင့်မို့ကျမတို့ high availability ရနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီနောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ Oracle ရဲ့ဒီ attraction တစ်ခုဖြစ်တဲ့ဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ customer data တွေပေါ့ဒီ data loss ကို protect လုပ်ပေးတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ OCI ပေါ်မှာကျမတို့ဒီ enterprise security ပေးနိုင်အောင်လို့security tools တွေပေးထည့်ထားပေးတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်ကကျတော့ဒီကျမတို့ဒီ cloud ပေါ်မှာရှိနေတဲ့ဒီ resource တွေကို management လုပ်တာအရန်ကိုမှလွယ်ကူပါတယ်ရှင်နောက်ဆုံးတစ်ချက်လည်းဒီ customer concern ဖြစ်တဲ့ cost ပေါ့နော်ဒီ cost အနေနဲ့ကြတော့လေဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ data center cost တွေကို short ချနိုင်မယ်ဒီ hardware နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာမှစဉ်းစားကြမလို့တော့ဘူးပြီးတော့ဒီ DBCS မှာလည်းကျမတို့ကိုဒီဘယ်လို cost တွေဘယ်လို reduce လုပ်ပေးနိုင်မလဲပေါ့ဒါတွေကျမအနောက်မှာအကျယ်တွင်းပြပြပါမယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီ high availability နဲ့ဒီ data loss protection ကိုကျမတို့ရဲ့ဒီ DBCS ကဘယ်လိုမျိုးပေးနေတာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ virtual machine ကိုသုံးပြီးတော့ဒီ RSC ကိုကျမတို့ deploy လုပ်နိုင်မယ် deploy လုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ဒီfault domain တွေမှာပေါ့နော် fault domain တွေမှာကျမတို့ deploy လုပ်ခြင်းအပြင်ကျမတို့ကို fault isolation ကောင်းပေးနိုင်တယ်နောက်တစ်ချက်ကကျတော့ဒီ availability domain ပေါ့နော်ဒီမတူညီတဲ့ဒီ availability domain တွေကိုကျမတို့ဒီ data gap တွေ deploy လုပ်ခြင်းအပြင်ကျမတို့ HA ကောင်းပေးနိုင်တယ်ရှင့်နောက်တစ်ချက်ကကျတော့ဒီကျမတို့ဒီ site failure ကျမှာခဲ့လို့ရှိရင်ဒီ site redundancy အတွက်ကျမတို့ဒီ region တစ်ခုကို deploy လုပ်ခြင်းအပြင်လည်းကျမတို့ disaster recovery ပေါ့နော်ကျမတို့ဒီ OCI ကပေးနိုင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ကကျတော့ကျမတို့ဒီ Oracle ကဒီကျမတို့ရဲ့ data ရဲ့ security ပေါ့နော်အရင်ကျမတို့data security အရင် serious ထားပေးတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီ OCI ပေါ်မှာလည်းဒီ security နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော် Oracle data safe ဆိုတဲ့ဒီ database security control center ဒီဟာကိုဘေးတင်ထည့်ထားပေးတယ်ပေါ့နော်ဒီ Oracle data safe ကလည်းကျမတို့ဘာလုပ်နိုင်မလဲဆိုလို့ရှင်ဒီ user activities တွေဒီ risky behavior တွေဒီ sensitive data ဒါတော့ကျမတို့ Oracle safe ကနေပြီးတော့dashboard ကနေပြီးတော့ monitor လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်ကကျတော့ကျမတို့ဒီ organization တွေကဒီကျမတို့ဒီ OCI ပေါ်မှာdatabase ကို deploy လုပ်တဲ့အခါကြာလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ
Oracle ရဲ့ဒီ identity access management ကနေပြီးတော့မှကျမတို့ user တွေကို roles တွေ policy တွေထားပြီးတော့မှဒီထောက်ပေါ်မှာရှိနေတဲ့ဒီ resource access control လုပ်လို့ရအောင်ကျမတို့ဒီOracle ကနေပြီး support ပေးရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးအရန်ဟိုမှာ affected တွေ reduce ကိုတို့ဒီ OCI မှာဖြစ် therapy ရဲ့အပြင်ကိုမှဒီ digital စရာမလိုဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါOracle ကနေပြီးတော့ကျမတို့ဒီ security နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ support ပေးထားတာလေးပေါ့နော်ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့ security ကတော့ကောင်းပြီကျမတို့ဒီadministration ပေါ့ဒီ administration ကိုကျမတို့ OCI console ဆိုတာရှိရရှင့်ဒီ OCI console ကနေပြီးတော့ဒီကျမတို့management လုပ်တာအရင်ကကူတယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်ကဒီ database administration tax တွေပေါ့ဒါတွေကိုကျမတို့ဒီ REST API ကနေပြီးတော့ကျမတို့အလွယ်တကူ manage လုပ်ကတော့ကျမတို့အားလုံးသိပြီးသားဖြစ်တဲ့ဒီ Oracle Enterprise Manager ပေါ့ဒီ OEM ကနေပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့ဒီ database environment တွေကိုဒီ on premise တာမှာကဒီ cloud ပေါ်မှာရှိတဲ့ database environment တွေကိုကျမတို့အလွယ်တကူ monitor လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကကျမ administration ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြပြခဲ့တာပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်က customer concern ဖြစ်တဲ့ cost ပေါ့ဒီ cost အနေနဲ့ကြတော့လေကျမတို့ဒီ customer တွေအခုလက်ရှိဒီ on premise မှာအသုံးပြုနေတဲ့ဒီ license ပေါ့နော်ဒီ license ကို cloud ပေါ်ဒီကျမတို့ဆက်ပြီးတော့သုံးသွားလို့ရတယ်ရှင့်ဆိုတော့ဒါကကျမတို့ဒီ cost ကို reduce လုပ်နိုင်မယ်တစ်ချက်နောက်တစ်ချက်ကကျကျမအရှိမမိတ်ဆက်ပေးခဲ့ဒီ subscription တွေရှိတယ်ဒီ subscription တွေမှာကျမတို့ဒီ feature တွေရှိရပါတော့ဒီ feature တွေကျမတို့ဒီကိုလိုချင်တဲ့ feature ကိုပဲဝယ်ယူအသုံးပြုခြင်းအပြင်ကျမတို့ဒီ pricing ကလည်းအဲ့ပုံမှာပဲ allow လုပ်သွားမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကျမတို့ဒီ cost ကိုလည်းကျမတို့စဉ်းစားလို့ရတယ်ပေါ့နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ကျတော့ကျမတို့ဒီ resource တွေပေါ့ OCP resource တွေကျမတို့ scaling လောက်ကရလွယ်ကူတယ်ပြီးတော့ဒီကျမတို့ဒီ OCP ကိုကျမတို့3 လောက်ပဲပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ paper use consumption ပေါ့ဒါကျမဆိုတော့ဒီပေါ်မှာလဲကျမတို့ဒီ cost ကိုကျမတို့တွက်ချက်နိုင်တယ်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်ကကျတော့ဒီ storage အနေနဲ့အရင် flex တွေပဲဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အရှိမကျမပြောပြခဲ့တဲ့ဒီ Oracle data save လိုမျိုး IAM လိုမျိုး tools တွေကိုလည်းပေးထည့်ထားပြတဲ့ပြုံဒီအတွက်လည်းကျမတို့ charges တွေကိုမကောက်ဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့ဒီ feature တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့ Oracle ဒီ database cloud service ကဘယ်လိုမျိုး HRD တွေပေးနေရလဲပေါ့ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့ဒီ Oracle database ဒီ cloud service ကနေပြီးတော့မှဒီ for domain တွေ availability domain တွေဒီ region တွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှကျမတို့ HRD ပေးနေရပါရှင့်ဆိုတော့ဘယ်လိုမျိုးပေးနေရလဲဆိုရင်ကျမတို့ဒီ virtual machine ကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒီRAC တွေကို deploy လုပ်တဲ့အခါမှာကျမတို့ဒီ region ထဲမှာ availability domain ရှိတယ်ဒီ availability domain ထဲမှာ for domain ရှိရပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ for domain ထဲမှာကျမတို့ရဲ့ဒီ RAC တွေကို deploy လုပ်ခြင်းအပြင်ကျမတို့ရဲ့ဒီ database instance ကို for isolation ပေါ့နော်အဲ့ဆိုကောင်းကောင်းပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ဒီ availability domain မတူညီတဲ့ availability domain နှစ်ခုကိုဒီ target deploy လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့အတွက်high availability ပေးနိုင်တယ်လို့ဒီ site failure အတွက်ဒီ cloud region 1ကနေဒီ cloud region 2ကို deploy လုပ်ခြင်းအပြင်လည်းကျမတို့ disaster recovery ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာအသုံးပြုနေတဲ့ VCN ပေါ့ဒီကလည်းအရင် very secure ပေါ့နော် secure အရင်ဖြစ်ပြီးတော့ကျမတို့ဒီ network ပေါ်ကပဲ control ကအရင်လုပ်ပါတယ်ဒီ Oracle ကနေပြီးတော့ကျမတို့ဒီ commercial လားဒီ government တဲ့သုံးမှာလားပေါ့နော်ဒီပေါ်မှာမူတည်ပြီးကျမတို့ရဲ့ဒီ cloud region တွေကိုလည်းခွဲထားပြီးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အရန်ကိုမှအသုံးဝင်တဲ့အချက်ပါဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့အခုနောက်ပိုင်းဒီtechnology business တွေတော်တော်များများကပေါ့နော်ကျမတို့ဒီ DR plan တွေကိုဒီ business continuity ရှိဖို့အတွက်ကျမတို့ deploy လုပ်လာကြရတယ်ပေါ့ဆိုတော့DR plan ဆိုတာဘာလဲပေါ့ DR plan ဆိုတာကကြတော့ကျမတို့ဒီ single point of failure တွေဒီလိုမျိုးဖြစ်လာတဲ့အခါကျကျမတို့ data loss တွေဖြစ်လာမယ်ဒီ data loss တွေကနေကျမတို့ဘယ်လို prevent လုပ်ကြရမလဲပေါ့ဒါတွေကိုပြောတာပေါ့နော် DR plan ဆိုတာဆိုတော့ဒီ DR plan မှာကျမတို့ RTO နဲ့ RPO ဆိုတဲ့ metric နှစ်ခုရှိရပေါ့နော်ဆိုတော့ RTO ကကြတော့ကျမတို့ disaster ဖြစ်ခဲ့မယ်လို့ရှိရင်ဘယ်လောက်မြန်ပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ဒီ application ကို cover လုပ်နိုင်မလဲဆိုတော့ထပ်ထားပေါ့နော်ဒါတော့ RTO နဲ့တိုင်းတာပါရှင်RPO ကကြတော့ကျမတို့ဒီလိုမျိုး disaster ဖြစ်နေတဲ့အချိန်တောအတွင်းမှာကျမတို့ရဲ့ data ကဘယ်လောက်ထိအောင် tolerance ပေးနိုင်တယ်လဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကိုကျမတို့ RPO နဲ့တွက်ချက်တယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီကျမတို့ Oracle မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ RPO နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျမတို့ဒီအချိန်တိုင်း minute တိုင်းဒီ second တိုင်းမှာရှိနေတဲ့ data တွေကို backup မကြာခဏယူပေးတယ် application replication approach တွေလုပ်ပေးခြင်းအပြင်ကျမတို့ဟိုဒီdata loss tolerance ပေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့ကျမ downtime လို့ပြောခဲ့ရှင်ဒါဆို downtime တွေက customer အနေနဲ့အမျိုးမျိုးကြုံလာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့
ဒီ server changes တခုလောက်တာဒီ system changes တခုလောက်တာဒီလိုမျိုး schedule maintenance တွေကိုကျမတို့ plan down ထိုင်းလို့ကျမတို့သတ်မှတ်တယ်ဆိုတော့ကျမတို့ incident လေးကြုံလာတဲ့ဒီ site failure ဖြစ်သွားတာတို့ဒီ server failure ဖြစ်သွားတော့ဒါမျိုးဆိုရင်တော့ကျမတို့ unplan down time ဆိုပြီးကျမတို့ပြောရဲပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုး unplan outage တွေကိုဘယ်လိုမျိုး prevent လုပ်မလဲဘယ်လိုဒီလို plan maintenance outage တွေကိုဘယ်လိုမျိုးshort ရှာမလဲပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ Oracle ကနေပေးနိုင်တဲ့ category နှစ်ခုရှိတယ်ရှင်ဆိုတော့ဒီlocalized high availability နဲ့ disaster recovery ပေါ့ဆိုတော့ကျမအနေနဲ့ဒါလေးနည်းနည်းရှင်းပြချင်တယ်ရှင် high availability ဆိုတာကကျမတို့ဒီ local failure ဒီ software or hardware ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးကျမတို့ data center အတွင်းမှာကျမတို့ failure ဖြစ်ခဲ့လို့ချင်းဒါတွေကို protect လုပ်ဖို့အတွက်ကျမတို့ဒီ high availability ကလုပ်ပေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ high availability သုံးချက်အပြင်ကျမတို့ data center ထဲမှာ local redundancy ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့site failure ဖြစ်ခဲ့ရင်ရောကျမတို့ site failure ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ချင်းကျမတို့ရဲ့ဒီprimary site ကနေပြီးတော့ဒီ secondary site တွေကိုကျမတို့ recover လုပ်ဖို့လိုတယ်ပေါ့နော်ဒါပြောရလို့ရှင်တော့ဒါ site redundancy ရှိဖို့လိုတယ်ပေါ့ site redundancy ရှိဖို့တော့ဆိုကျမတို့ Oracle disaster recovery ဆိုတဲ့ဒီ technology ရှိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့ဒီလိုမျိုးဘယ်လိုမျိုးoutage တွေကြုံလာပေါ့နော်ကျမတို့ဒီလိုမျိုး failure တွေကိုဘယ်လို subscription တွေဘယ်လို feature တွေကနေပေးနေလဲဆိုတော့ကျမအနေနဲ့ပြောချင်တဲ့အရင်ဆုံးအနေနဲ့ဒီ enterprise edition high performance က high performance ဆိုတဲ့ edition မှာပါလာတဲ့ဒီ real application cluster ပေါ့ဒီ RAC ကကြတော့ဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ Oracle database တွေအကုန်လုံးကိုsorry multiple instance ပေါ်မှာ run ပေးနေရပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီအချိန်မှာဘာလုပ်ပြီးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ instant တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကတစ်ခုရဲ့ head ကိုတစ်ခုကအဲ့လိုမျိုး checking လုပ်ပေးနေရပေါ့ဆိုတော့ပြောချင်တာကကျမတို့ဒီ instant တစ်ခုက server တစ်ခုက failure ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ဒီ running instant တွေကဒီ failure ဖြစ်သွားတဲ့ server တွေကနေကျမတို့ workload တွေအကုန်လုံးကို pick up immediately ယူလိုက်တယ်ယူပြီးတော့ဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ business ကို continuity သွားတော့ပြောတာကျမတို့ down time မမြင်ရဘူးပေါ့ဆိုတော့ဒီ fail ဖြစ်သွားတဲ့ဒီ server က repair လုပ်ပြီးသွားတဲ့အခါကျလို့ရှင်လဲ तू ကဒီ cluster တွေကိုပြန်ရောက်လာပြီး तू ဒီ workload တွေ तू ပြန် share ပြီးပြန်ယူပေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီမှာကျမတို့ down time မမြင်ရဘူးပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ချက်ကကြတော့ကျမတို့ဒီ customer အနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ environment patching လုပ်ချင်တဲ့အခါလို့ရှင်လဲကျမတို့ rolling manner နဲ့ကျမတို့လုပ်နေပေါ့နော်ဆိုတော့ patching နဲ့ manage တယ်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ဒီ capacity ပေါ့ capacity ကျမတို့ just တစ်ခုလုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကျမတို့နောက်ထပ်လိုပဲနဲ့ online အနေနဲ့ကျမတို့ဆက်လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကျတော့ကျမတို့ကိုဒီ active data get ပေါ့ active data get ကကြတော့ကျမတို့ကိုဘယ်လိုလုပ်ပေးလဲဆိုတော့ကျမတို့တည်မှုနေကြဖြစ်တဲ့ data get ပေါ့ data get ကိုသူကဘေးတော့လောက်ထားတာပေါ့နော်ဒီ active data get ကဒီ regular operation time မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ standby ကိုကျမတို့ဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ workload တွေကိုသူကshare ပြီးလုပ်ခိုင်းမယ် like ဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ model လောက်တာတို့ဒီ analytic လောက်တာတို့ backup လောက်တာတို့ဒါတွေအကုန်လုံးသူက standby site ကိုသူကလုပ်ခိုင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဒါ not fully production site လိုမျိုးတော့ production site အတိုင်းလုံးဝလုပ်ခိုင်းလိုက်တာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ပြီးတော့ဒါကျမတို့ရဲ့ဒီ active data ကဒီ far sense ကဒီကျမတို့ရဲ့ဒီ site ကနေပြီးတော့ဒီ standby site ကဘယ်လောက်ပဲအကွာဝေးရှိနေပါလဲကျမတို့ zero data policy ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ပြောချင်တာကဒီနေရာမှာကျမတို့ဒီ primary site က accidentally failure ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ active data get ကဒီ user တွေအကုန်လုံးကိုဒီ standby site ကို automatically failover လုပ်သွားပေးတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျမတို့ဒီ rolling upgrade လုပ်သွားနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ကျမတို့ down time မရှိဘူးပေါ့နော်ပြောချင်တာကဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမဆိုတော့ data get လို့ပြောခဲ့ data get ကကျတော့ကျမတို့ဒီ enterprise edition ရနိုင်တဲ့ feature ပေါ့နော်ဆိုတော့ data get ကကျတော့ဒီကျမတို့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ပြီးလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီ primary site က failure ဖြစ်ခဲ့တဲ့အချိန်မှဒါ in case ဖြစ်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာဒီ standby site ကို failover လုပ်ဖို့အတွက်သုံးတာပေါ့ဒါ active passive configuration ဆိုတာဒါကိုပြောတာပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးဒီ normal regular operation မှာအတိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ data get ကကျမတို့ရဲ့ဒီ transaction တွေကိုဒီ primary site ကနေ replicate လုပ်ပြီးတော့ standby site ကို replicate လုပ်ပါတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ primary site က incident failure ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူရဲ့ဒီ workload တွေဒီ user တွေအကုန်လုံးကိုstandby site ကိုသူက automatically failover လုပ်သွားပေးတယ်ပေါ့ဆိုတော့ဒီ data ကကျမတို့0 data policy support ပေးနိုင်ပြီးတော့ migration တွေ upgrade တွေကိုလည်းလွယ်လွယ်ကူကူလုပ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဟုတ်ပြီကျမတို့
ဒီ features တွေကိုသုံးပြီးတော့ဘာလို့ဒီ Oracle Database Cloud Service ကိုရွေးချယ်ကြမလဲပေါ့ဆိုတော့ဒီ Cloud Service ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကျမတို့ချိန်နေရမရွေးပေါ့နော် deployment လောက်ကအရင်ပုံမှန်မြန်ဆန်နေလွယ်ကူရဲပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ကျတော့ကျမတို့ဒီ on premise ကနေပြီးတော့ဒီဟာကိုဒီ cloud ပေါ်ကိုကျမတို့deploy လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျလို့ဒီကျမတို့100% 100% ပေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်အနေနဲ့ရှင်းမှာပြရလို့ပဲ administration အရန်ဝယ်ကိုလည်းအရန်မှာလောက်ကတာ easy တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်က security tools တွေဒီလိုမျိုးထားတယ်ပေါ့ဒီ cost တွေလည်းထွက်ထားနိုင်တယ်ပေါ့ဆိုတော့နောက်ကျမတို့ဒီcustomer အနေနဲ့ဒီလိုမျိုး outage တွေကြုံလာတဲ့အခါမှာကျမတို့ဒီ data loss တွေဒီ downtime တွေကိုprotect လုပ်ဖို့အတွက်ကျမတို့ Oracle ကနေပြီးတော့SLA level တွေပေါ့နော်ဒီလေးခုကိုကျမတို့ introduce လုပ်ထားပါဆိုတော့ platinum gold silver bronze ပေါ့ဒီလေးခုပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါ customer တွေနဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ database ပေါ်မှာမူတည်ပြီးကျမတို့ဒီသိနေရတဲ့ SL ကိုရွေးချယ်ပြီးဝယ်ယူနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ database ဆိုတဲ့နေရာမှာကျမအနေနဲ့ဥပမာ customer တွေကပေါ့နော် customer ကဒီ banking data ကို run နေတယ်ဆိုရင်အရင် critical ဖြစ်တော့ကြောင့်မို့ကျမတို့ platinum level ကနေပြီးတော့ support ပေးထားတဲ့ဒီ zero data loss နဲ့ zero downtime ဒါကိုဝယ်ယူသင့်တယ်လို့ကျမအနေနဲ့အကြံပြုချင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့နောက်ဆုံးဒီကောင်ချုပ်အနေနဲ့ကျမတို့ဒီလိုမျိုး outage တွေကြုံလာတဲ့အခါမှာကျမတို့ရဲ့ဒီ Oracle technology တွေဖြစ်တဲ့ဒီ HCR တွေကကျမတို့ကိုဘယ်လိုမျိုး product တွေလုပ်ပေးနေဘယ်လိုမျိုးprovide လုပ်ပေးလဲဆိုတော့ကျမအနေနဲ့ပြောချင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာကျမပြောချင်တာကreal application cluster RAC ပေါ့နော်RAC ကကျမအစောပြောခဲ့သလိုပဲသူကဒီ rolling upgrade support ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျမတို့ဒီ plan maintenance outage တွေကျမတို့ short ချနိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်ကကြတော့ဒီunplanned downtime ကျမတို့ incident လေးဆိုတာပြောချင်တယ်RAC ကပြီးတော့တခြားဒီ running cluster တွေမရှိနေ running instance ကို automatically failover လုပ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျမတို့ဒီ plan outage တွေကိုကျမတို့ကောက်ွယ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ချက်ကကြတော့ active data ကြတော့ကျမတို့ဒီprimary site မှာအလုပ်သမားကဒီ standby site မှာရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျမတို့ဒီ plan maintenance လုပ်လို့ရှိတဲ့ဒါတွေအရင်space လို့เนาะဆိုတော့ plan outage ဆိုတာထည့်ရင်ရောဆိုတော့ plan outage ကြလာလို့ရှင်လဲကဲကျမတို့ရဲ့ဒီ standby က active နေရှင်ကျွန်တော် active standby ကဒီ primary site ဖြစ်ခဲ့လို့ရှင် automatically provide ပါရတော့ကျမတို့ downtime ကိုရမှာမဟုတ်ရှင်ဆိုတော့ဒါကျမတို့ application ကိုနေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဟုတ်ကဲ့ကျမအနေနဲ့ဒီကနေ့ပေါ့နော်ဒီ DBCS ကိုသုံးပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးလွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ကုန်ကျစရိတ်တွေကို short ချပြီးတော့OCR မှာ deploy လုပ်လို့ရနိုင်တယ်ပါရဲ့ဒီ smart radio technology ဘယ်လိုမျိုး performance တွေပေးနေလဲပေါ့နော်ဆိုတာတွေကိုကျမအနေနဲ့မိတ်ဆက်ပြီးတော့တင်ပြခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်တွားရောက်လာကြတဲ့လူချင်းမိတွေအကုန်လုံးလည်းကျမတင်ပြခဲ့တာကိုနှစ်သက်မယ်လို့ကျမအနေနဲ့ယုံကြည်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ကျမရဲ့ session လေးကိုဒီနေရာမှာပဲရန်နာခွင့်ပြုပါရှင်အားလုံးပဲမင်္ဂလာရှိတဲ့နေ့ရက်လေးဖြစ်ပါစေရှင်ဟုတ်ကဲ့ဒါကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကဲဒါဆိုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာဆိုတော့ဒါကျွန်တော်တို့ attendees တွေကိုကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ကိုသိနားမလည်ပဲလေဒါအများကြီးကိုပဲ information အတိအကျလေးတွေနဲ့ဒါအသေးစိတ်အချက်အလက်တွေဆိုတော့အများကြီးလေ့လာလိုက်ရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ webinar တက်ရောက်နေတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ attendees တွေအားလုံးလည်းဒါစိတ်ဝင်စားနေပေါ့နော်လိုက်ပြီးလေ့လာရင်းနဲ့မှာဒါသိချင်တဲ့မိကုလေးတွေရှိနေလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်အဲ့လိုသိချင်တဲ့မိကုလေးတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် Q&A session လေးမှာဝင်ပြလို့ရပါတယ်ရှင် Well, thank you so much once again to our second speakers, which is brilliant and sharing lots of information. Thank you so much once again to Master Cloud and System Engineer. Thank you so much once again for your informative and excellent presentation. Thank you so much. အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ webinar ရဲ့နောက်ထပ်ခေါင်းစဉ်တစ်ခုနဲ့အတူဝင်ပြပေးမယ့်နောက်ထပ် speaker တူကိုလည်းကျွန်တော်တို့ introduce ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Thank you so much and now we would like to move on to our third speaker for today's webinar who is going to talk about why MPX. So in order to present this topic, ladies and gentlemen, I am very much honored to welcome again Mr. Robert New, Regional Sales Director CLMV, Yamaha Platinum Service Solutions Company Limited MPX. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Robert. Mr. Robert, I open the floor for you.
Mr. Robert ရဲ့ဝေမျှမှုလေးကိုကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့ဆောင်ရွက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So now Mr. Robert will go to present. Yeah, sorry, I mute on the mic. It's great to see all you guys again, and it's a great opportunity for me to share with you why you should go with MPS. And firstly, the reason why you should go with MPS is for sure we having the best output capability in. We have been well known in the market for not just Oracle system support, but also Oracle database support. In Oracle database support, we are the one who can provide the full scale of database system support. What does it mean for the full scale? It means we can support from the hardware to the system software and up to database. For the hardware, we can help you to ensure that the hardware can run well, and together with the OS, the operating system, and the virtualization software if you are using that. And on top of that is the database support. All of these will be supported by MPS. You don't need to contact many vendors for your database system. Another thing is that we have been in the market for a long while already, and we can provide the localized experience to our customer. We understand the culture, we understand the situation, and we understand how to bring the value to the customer. And based on that, and thanks for the trust of the customer and also for the support from the customer. So far, we are the top database managed service provider in the market. We provide the managed service for many of bank customer, and with our managed service support, the database of customer can up and run as expectation. And as you can see on my slide, we follow up with the trend, and we are ready for the cloud support. Why I'm saying that we are ready for the cloud support? We are the certified cloud implementation partner in the region, and it's not just one or two solutions, but we focus on the data solution in Oracle Cloud. We can provide the professional living service. It means we help you to have the smooth transition from the cloud to the cloud. And with the professional live and ship service, you can migrate to the cloud quickly, easily, and the most important thing is that we have the dedicated local support. You can contact us at any time. You can communicate with us in Burmese, and it is a very, very big value that we dedicate to the customer. So go to MPS, one-stop provider. You will have it all, database and cloud. And I would like to share with you the premium transition service that we designed for the customer. You can see in the slide, there are 4 main phases. The first phase is we need to prepare for the transition.
And after that, based on what we can collect, what we can understand, we will design the solution. And we will deliver the implementation based on our design. And not just that, you will have the options to have the professional maintenance from MPS. And this is the key thing that can help you to maximize your return on investment. With the preparation, we will define the scope of requirement. This is really, really important because if you do not have the definition of your requirement, then we just go into the place without any purpose and we don't know what we need to obtain. And we will help you to assess the existing environment, how ready you are. If you want to migrate to the cloud, is there any constraint with your existing environment? And how can we define the success criteria? Because without the success criteria, we don't know if we are going in the right way or not. And we don't know if we reach the milestone or not. We may devise the cloud transition into many phases roadmap. It depends on your development plan, on business plan. Then we can have those kind of roadmap. But each milestone will need the success criteria, so we know if we reach that yet or not. Based on the well preparation, we will design the architecture. So you can see the big picture, how you will go to the cloud. Because you go to the cloud, it's not just the matter of the cost, it's not just the matter of this vendor have this feature, the other vendor have some other feature. But in the big picture, how can the vendor can map to your business development plan? That's the most important thing. And with Oracle is the number one on data. So with the Oracle Cloud, you can see the big picture, how we can architect your data system, your business based on data system. And we will design the data migration, and the other important thing are the network and the security. Without the good network, without the good design network, then you will see many things during the operation. And when you put your data on cloud, security is the very important thing that you need to take into consideration. And with the ready secure platform of Oracle, you will have those kind of features based on our design. And also, we need to design how we can integrate in your existing environment. And for the implementation, not just initialize the cloud service, but the important thing in this implementation phase is service testing, because even it is ready for your transition, but you need to test it thoroughly to ensure the compatibility of the system, of the application, and you need to ensure that it will be smooth transition to the cloud. So service testing is very important in this phase. After the successful testing, we will help you to have the service transition, and we hand over the system to you. And if you choose to keep going with MPS by using the optional maintenance, you will have the
frequent health check for your system. And the important thing is that the usage optimization, because you have a huge choice when you go with Oracle Cloud Solution, and you need to choose which option, and you need to optimize the usage so you can optimize the cost, because the cost based on your needs, based on your real needs, so you can optimize that. And if you want to extend your business, if you want to extend the cloud, we can help with the capacity planning. For example, if your business is surging, then you need to have a proper capacity planning. You can catch up with the surging like that. And the other things like troubleshooting, and we can help you for reconfiguration. This is the premium transition service we would like to dedicate to you. And in this webinar, there is one special thing I am very glad to share with you, that we are willing to offer the free of charge assessment if you want to migrate to cloud. And the first free customer who contact with us or with our team will have this special offer. And thank you for spending your time with me to see why MPS dedicates its value to you. So much once again to Mr. Robert again for sharing such an insightful information on the premium transition services, limited offering, and of course the special offering as well. ဆိုတော့အခုဒါ Mr. Robert အနေနဲ့ကဒါတကယ်ကိုဒါ YMPS ဆိုတဲ့ topic လေးနဲ့အတူကျွန်တော်အများကြီးဝေမျှပေးခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ခုန Mr. Robert ရှင်းပြသွားတဲ့ဒါဒီ special offering နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ဒါချက်မှာကျွန်တော်ဒါဖင်ပလေးနဲ့ကျွန်တော်လုပ်ပြီးတော့ဝေမျှပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီချက်ကိုကြီးသိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အမှာကြည့်လို့ရပါတယ်ရှင့် Thank you so much once again. And now we're going to move on to our first speaker for today's webinar. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုဒီနေ့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ webinar ရဲ့ဒါအရှိမဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒါတကယ်ကိုခေါင်းစဉ်ကောင်းလေးနဲ့ speaker 3ဦးကကျွန်တော်ဝင်ပြပေးပါပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုဆက်ပြီးတော့မှနောက်ထပ် speaker 2ဦးရဲ့နောက်ထပ်ခေါင်းစဉ်တစ်ခုနဲ့ဝင်ပြမှုလေးဆိုလဲကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့သားချင်ပါတယ်အဲ့တော့အဓိကအနေနဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ customer တွေအတွက် success ပေါ့နော်ဒါဘယ်လိုမျိုးတွေအကျိုးကျေးဇူးတွေရရှိနိုင်အောင်ဘယ်လိုမျိုး success ပြောင်းလုပ်နိုင်လဲဆိုတော့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်နောက်ထပ် speaker ကအသေးစိတ်ဆက်လက်ပြီးတော့ဝင်ပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again and now we would like to move on to our next speaker who are going to talk about the customer success. Our next speaker who has more than 13 years of experience in IT industry and before she was running corporate finance teams in Deloitte for relative merger and acquisitions. Ladies and gentlemen, I am very much honored to welcome our next speaker for today's webinar, Ms. Zainab Navaratikin, an experienced sales and professional. Ladies and gentlemen, please welcome Ms. Zainab. Hello, hi. Am I audible? Is it good? Thank you so much. I'm so glad, I'm so happy to welcome you in the MPS event joined with Oracle. We are so glad. Thank you so much for your time. Thank you so much for your energy, first of all. So as my colleagues explained, my name is Zainab. I'm from Oracle side. I'm based in Singapore. I have a background of financials. I used to become an IT specialist or IT advisor just before my profession is finance. So I love to do corporate finance. I love to do due diligences. That's all. So that's why I understand better your business challenges. So this is my information. You can reach out to me from my email. I'm always available on WhatsApp or whatever. MPS also knows it. Can we move on the next slide? Thank you. So today I have limited time and I'm going to only speak about only 4 customer successes that we have been through. The reason is I just want to explain to you the different use cases, okay? How our customers
in our region, in the Asian region, how did they achieve? What did they achieve with Oracle Cloud? Okay, so thank you to team, thanks to MPS team, they have explained all of the technological background in the Oracle Cloud infrastructure, but how those technological improvements impact the business. This is what I'm going to talk about. First of all, let's go to CRIF. CRIF is a credit bureau in India, okay? So they have a specific credit offering, specific borrowing terms for all of the population in India. And that's why they have a small businesses, they have multiple borrowers, they have multiple integrations with the other microfinance institutions. They were using Oracle DB. They had their disaster recovery environment with Oracle DB. But at the end of the day, they had discovered that, okay, with all of those different credit alignments, with all of those different credit algorithms that we cannot get the queries that fast, we need to be more agile. And that's why they have selected Oracle DB, CS, and they have selected Oracle DR as well. So I love that quote of the CIO. Our business critical applications were our bread and butter. It is right time to move our primary apps to Oracle Cloud Disaster Recovery environment. So this disaster recovery is one of the biggest best practice that we are always seeing in our customer selections. Second one, please, Lucas. Next slide. Okay, this customer is not a public reference. That's why I couldn't name his name in the presentation. But I love their case as well. Another bank, another financial institution, again in India, lots of population, lots of branches, lots of ATMs or whatever they are going to build in the customer engagement channels. They have selected Oracle Cloud with higher security options. They have selected Active Data Guard. They have selected Identity Management to better serve to the newcomers, to the new employees, and of course, to more agile, more dynamically build new applications. When they quote to us, when they have selected to go to Oracle DBCS, Oracle Database Cloud Services, and the CIO also mentioned that, okay, this is the time for our developers to develop new things. They are not going to spend their time to maintain the DB, so on. And of course, one of the reasons that they have selected, they know Oracle DB. They know how to build, they know how to diagnose, they know how to upgrade Oracle DB. So there is no need to build a new skill set for the technological team as well. And the other thing is, of course, the hardware refresh. So in Myanmar also, we are facing those issues a lot because of the restrictions in the customs and etc. They had to refresh their hardware and they would like to save money from their CapEx side. So they have invested in OpEx, in the operational expenditures. And of course, they needed to wait for the hardware refresh. The next one, please, Lucas. Next slide. Thank you. So I love also AsiaPay because they are making transactions in 144 different currencies. That means when I calculate the permutation or combination of 144 currencies, it is a huge data to hold. It is a huge data to manage. So they have started to move their workload starting from Oracle DB. They have selected Oracle DB, CS, Cloud Services. They have selected Identity Management. And right now they're on the way to build their data warehouse. Because building a new autonomous data warehouse is just a couple of clicks, couple of definitions to be handled on Oracle OCI console, Oracle Cloud Infrastructure console. So, and the best thing of AsiaPay is after the investment in Oracle Cloud, they have seen a huge growth in the revenue side as well because they have earned a lot of money from that saving. And the last slide, please. I'm going to also want to talk about a little bit. It is also another
digital exchange company, digital payment company, because I know the banks, I know all of the current services, current transactions, normal transactions, etc. We are going to have also new services, and digital wallets, digital payments are always in our future. Maybe not in our future, in our next door. So in Korea, that digital exchange company, they have also saved money. They have also saved effort and time with going to Oracle Cloud. They have started with the Oracle DB as well, and they have also invested in the Oracle Management Cloud, which also they allow the team to monitor the logging, the audit, and then the transactions history. So they have also, catch some fraudulent transactions from that audit loggings. So this was all. This was just the fragment or spoiler of the movie from our side. There are lots of things when you are thinking about trying Oracle Cloud infrastructure in your organization and based on your requirements. Thank you so much, team. So I'm always here to help you. This is all from my side. Robert, am I in my 5 minutes? Because Robert only gave me 5 minutes. The last one thing, thank you so much. Last one thing I would like to mention. Okay, Zo already mentioned that our Oracle data center in Singapore has been launched. Okay, and we are going to have an event for the launching on the 17th of November. We are going to invite you all. I love you to be there, and then I would like to host you with all of those informations and a couple of surprises from Myanmar as well. You are going to see into our event. So we are waiting and we are super excited. Thank you. Thank you so much, Ms. Zainab, for sharing such a wonderful information to all of us. And I believe all of our attendees also enjoy and learn something new through your presentation as well. Thank you so much for giving your time. So thank you so much once again. So now we would like to move on to our next segment for today's webinar. အဲ့တော့ဆိုတော့ဒါအရှိမအောင်ဒါတကယ်ကိုဒါ experience အများကြီးနဲ့အတူ customer တွေအတွက်ဘယ်လိုမျိုး feedback တွေကစားရှိလဲဆိုတာကိုမှအသေးစိတ်လေးကျွန်တော်ဝင်ပြပေးခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုထပ်ပြီးတော့မှဒီနေ့ session လေးမှာဒါ speaker တွေအများကြီးဝင်ပြပေးခဲ့တယ်ဆိုတော့ဒါလေးအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒါပြန်ပြီးတော့ wrap up လုပ်ရင်းနဲ့မှဒါဒီနေ့ attendees တွေပို့ပြီးတော့နားလည်ပြီးတော့လေ့လာနိုင်အောင်ကျွန်တော်ဒီနေ့ရဲ့ဒါ wrap up လုပ်ပေးမယ့် session လေးမှာနောက်ထပ် speaker လေးတအုပ်ကိုကျွန်မထပ်မံပြီးတော့အားလုံးနဲ့တူထပ်ပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ပေးလိုက်ချင်ပါတယ်ရှင်။ Thank you so much once again. And now today's we have brilliant speakers, our very brilliant speakers already presented lots of interesting topics to all of our attendees as well. I believe you will enjoy it. So in order to wrap up this webinar sessions, I am very much honored to welcome again Gozalintai, Business Development Director, Myanmar Platinum Solutions Company Limited, MBS. Gozalintai, I open the floor for you. Thank you, Sarah. နောက်ဆုံးပိုင်းအနေနဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတင်ပြပေးမယ့် slide ရှိပါတယ်ရှေ့က speaker တွေအများကြီးပြောသွားပါတယ်အဲ့တော့ဒီပြောသွားတဲ့အချက်လက်တွေမှာကျွန်တော်တို့အဓိက concern ပေါ့နော်ဒီလိုခက်ခဲတွေအတားအဆီးတွေတွေ့ကြုံနေရတဲ့မှာကျွန်တော်တို့ business continuity ကိုဆက်သွားဖို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးဆွေးနွေးခဲ့ပါတယ်တခြား customer service မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တခြားလုပ်ငန်းတွေကဘယ်လိုမျိုးသူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းတွေဆက်လက်ရှင်းသန်ရှိကြမှုအတွက်ဘယ်လိုတွေကြောင်းလဲပြီးလုပ်ဆောင်နေကြတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလည်းအများကြီးတင်ပြသွားပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တင်ပြခြင်းတဲ့အချက်ကတော့ဒီ total cost of ownership ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ concern တစ်ခုရှိပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကကျွန်တော် data စမ်းစစ်ချက်ရဲ့တစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ကျွန်တော်EPS application တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ okay cloud မှာကျွန်တော် PR အနေနဲ့အသုံးပြုတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့တွေ့ရှိရတဲ့အချက်ပေါ့နော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့က9နှစ်အတော်တည်းမှာon prime သို့မဟုတ်ဒီ
third party cloud ပေါ့နော်တခြား cloud တွေမှာထားပြီးအသုံးပြုတဲ့ကုန်ကျစရိတ်9နှစ်စာမှာကျွန်တော်က66% လောက်ကိုကျွန်တော်က save ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ save ပြင်ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီ Oracle Cloud မှာသုံးစွဲထားတဲ့ပေါ့နော် feature တွေပေါ့နော်နောက်ကျွန်တော်တို့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် data တို့band metal တို့ဆိုရဲအားသာချက်တွေကြောင့်လည်းကျွန်တော်တို့က high performance ကိုရရှိစေမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က cost နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ cost နဲ့ brand နဲ့ကျွန်တော်တို့တခြား third party cloud မှာကုန်ကျစရိတ်ဟာနဲ့ကျွန်တော်တို့ရှင်းပြပြီးတော့ဖော်ပြထားဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးပေးနေဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်ထပ်မံပြီးပြောပြမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ business continuity ဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ Oracle database high availability tester record data ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားရမယ့်အချက်၅ချက်ပဲရှိပါတယ်ကျွန်တော်ရှေ့ပြောခဲ့သလိုမျိုးပဲကျွန်တော်ရှိမှာလုံခြုံရေးစနစ်ကောင်းရှိတဲ့လူကိုရိုးရှင်းစွာထိန်းချုပ်နိုင်တဲ့စနစ်ရှိဖို့လိုပါတယ်နောက်သုံးစွဲနေတဲ့ကျွန်တော် application တွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုလိုခဲ့တဲ့ချိန်မီချိန်ခံမီနေရာမီဆက်လက်အသုံးပြုနိုင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်ရှင်းနေဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်ကျွန်တော်တို့0 data loss ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တကယ်ပါ0 data loss အဲ့တော့Huawei မိမြကျွန်တော်တို့ Huawei တွေရှိနေတဲ့ data တွေကိုချိန်နဲ့တပြေးညီကျွန်တော်ရယူသုံးစွဲနိုင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်နောက်ဆိုတော့ချက်ကကျွန်တော်တို့ကဒီကျွန်တော်တို့လုပ်ငန်းတွေကိုအဆင့်မြင့်တဲ့ခါမှာmaintenance လုပ်တယ်ပေါ့ပြောမှာဆိုတော့ maintenance လုပ်တဲ့မှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကrolling method နဲ့ခုန downtime မရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ operation impact ရှိတယ်နဲ့လောက်ဆောင်နိုင်တဲ့စနစ်ကောင်းတစ်ခုရှိဖို့လိုပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်ချက်ကတော့ခုနကကျွန်တော်တို့OCI ကိုဒီအနေနဲ့အသုံးပြုဖို့ကျွန်တော်တို့စဉ်းစားတဲ့လုပ်တဲ့အခါကြလို့ဆိုရှင်ပြည်ဒါလို့ကိုယ့်ရဲ့ဒီဟာကို operate လုပ်နိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ fully elastic ဆိုတဲ့အချက်ကအရင်ကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့လိုအပ်တယ်လို့လုပ်ငန်းလိုအပ်ချက်တွေစမ်းဆောင်ရည်တွေကိုအတိုးလျှော့ပြုနိုင်ဖို့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ fully elastic ဖြစ်လို့လားအဲချိန်နဲ့အညီရင်းညီသုံးသွင်းနိုင်ဖို့လည်းလွယ်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်ခုနပြောလို့ပဲဒီအရှိကတင်ပြခဲ့တဲ့ service တွေကိုကျွန်တော်တို့ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာလုပ်ငန်းတွေရှင်းသန်ဖို့ရှင်းသန်ဖို့အတွက်ပေါ့နော် on brand to cloud transition လားCLD အဖြစ်အသုံးပြုမှာလားဆိုတော့ business continuity plan ဖြစ်ရယူသုံးစွဲတဲ့ဘာကကျွန်တော်တို့ MPS ကော်မတီအချိန်မီနေရာကြံကောင်းများနဲ့ဝန်ဆောင်မှုများပေးနိုင်ကြသုံးသပ်ဖြင့်အဲ့လိုပြောကြပါအားလုံးထူးခြားချက်တွေပါတယ်ဆရာတို့ဒါတကယ်ကိုဒါပြင်ပြီးတော့ wrap up လေးလုပ်ပြီးတော့မှဒါတခြားလေးပြန်ပြောပြသွားတဲ့ဒါကိုစုံလေးထပ်ကိုလည်းထပ်ပြီးတော့အထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒါဆိုရင်တော့ဆရာတို့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါတကယ်ကိုဒါ speaker တွေများစွာကနေပြီးတော့မှသူတို့တည်ထားတဲ့ဒါပြင်ခေါင်းဒါလေ့လာသင်နေပေါ့နော်အကြောင်းအရာတွေများစွာနဲ့အတူ topic တွေများစွာနဲ့အတူကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ပါဝင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီ webinar လေးကိုအချိန်ပေးပြီးတော့တက်ရောက်ပေးတဲ့ attendees တွေအားလုံးကိုဝင်မြပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်လဲဒါစိတ်ဝင်စားစရာအကောင်းတဲ့ဒီ agenda လေးတစ်ခုကြံပါသေးတယ်เนาะအဲ့တော့ဒါကတော့ဒီ business တွေတကယ်ကိုတစ်ခုခု disaster ဖြစ်လာတဲ့ခါကျရင်ဘယ်လိုမျိုးဆက်သွားမလဲဆိုတော့ဒါအကြောင်းအရာလေးတွေကိုမှတကယ်ကို live demonstration ပြမယ်အစီအစဉ်လေးကြံပါသေးတယ်အဲ့တော့ဒါဆက်ပြီးတော့မှကျွန်တော် webinar လေးကိုအတူတူပါဝင်ပြဖို့အတွက်လည်းဆက်လက်ပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခု session လေးကတော့ဒါကျွန်တော်အရှိမလဲဆိုတော့မိတ်ဆက်ပေးသလိုမျိုးပေါ့เนาะကျွန်တော်ဒီ webinar ကိုတက်ရောက်တဲ့ဒါ attendees တွေကိုမှပြန်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါဒီဖောင်လေးပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ feedback ဖောင်လေးအတူတူဖြစ်ပြီးတော့မှဒါပါဝင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ ਨੇ အတူတူဖြစ်မယ်ပြီးတော့မှ feedback ဖောင်ဖြစ်ပေးတဲ့ဒါ attendees တွေကိုလည်းဒါဒီနေ့မှတက်ရောက်လာတဲ့သူများကိုလည်းကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှဒါ gift voucher လေးပြန်နေပြီးတော့ဝေမျှပေးမယ်အစီအစဉ်လေးရှိပါတယ်ရှင်အဲ့တော့အခုလောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်ဒီအစီအစဉ်လေးကိုသွားချင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ attendees တွေအနေနဲ့ကကျွန်တော်တို့အခုဒါ screen မှာမြင်နေရတဲ့ဒီ QR code ကလေးကို QR code ကို scan ဖတ်ပြီးတော့မှဒီထဲမှာဖြည့်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ဒါ multiple choice လိုမျိုးပေါ့နော် question လေးတွေရှိပါတယ်QR code လေးကို scan ဖတ်ပြီးတော့မှဒီ question လေးတွေကိုတောက်ရောက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော်ဒါfeedback ဖောင်လေးကိုပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးတဲ့ customer တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ဒါ gift voucher လေးပြန်လေးပေးပို့သွားမယ်အစီအစဉ်ရှိပါတယ် gift voucher တော့ကျွန်တော်တို့ဒါ delivery service နဲ့ customer တွေစီကိုအရောက်ကိုမှကျွန်တော်ဒါဒီနေ့ attendees တွေစီကိုအရောက်ကိုကျွန်တော်ပေးဖို့ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင့်အဲ့တော့အခုအချိန်လေးကတော့ကျွန်တော်ဒါအချိန်လေးခဏယူပြီးတော့မှ feedback ဖောင်လေးဖြည့်မယ်အချိန်လေးပဲဖြစ်ပါတယ် Thank you so much now we would like to take a few time to fill the feedback form as we are already show the like
QR code, and we are also show the link at the chat. But ကျွန်တော်တို့ဒါ link ဒီ QR code ကိုမရလို့ရှင်လေကျွန်တော်တို့ဒါ link လေးကိုကျွန်တော် chat မှာလည်းကျွန်တော်ပို့ပေးထားပါတယ်ဒါလေးကို click လုပ်ပြီးတော့မှဝင်ပြီးတော့ဒါဝင်ဖြည့်လို့ရှင်လည်းအဆင်ပြေပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီ feedback လေးတွေကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဝင်ရတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့မှနောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပို့ပြီးတော့ကောင်းမှုပြီးတော့မှပြီးတော့ informative ဖြစ်တဲ့ webinar တွေကိုလည်းကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့များစွာစီစဉ်ပေးသွားဖို့ရည်ရွယ်ထားတယ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ QR code လေးကိုဒါလုပ်ပြီးတော့ပဲဒီ QR code လေးကို scan လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဝင်ရပေးချင်လည်းရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းဒါ click လုပ်ပြီးတော့မှအတူတူဖြည့်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒီမှာ chat box လေးမှာကျွန်တော်ဒီ file လေး link လေးကိုလည်းချပေးထားပါတယ်အဲ့ဒါမျိုးဝင်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးလို့လည်းရပါတယ်ရှင်အချိန်လေးအများကြီးမယူပါဘူးနေခုနေလည်းအများကြီးမရှိပါဘူး multiple choice လေးဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါအင်မတန်မှလွယ်ကူစွာနဲ့ကျွန်တော် fill လုပ်လို့ရပါတယ်ရှင်So thank you so much. Now we would like to take a few time for our attendees to fill the feedback form. And we also show the QR code on screen and we also provided the link, direct link at the chat as well. So whatever ways much better for you, you can use the ways. And after you fill it, we also would like to present the special gift voucher to those who fill it. And the special gift voucher will be delivered to you with the delivery service as well. အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီအချိန်လေးကိုဒါခဏယူပါမယ်ကျွန်တော်ဒါ link လေးကိုဝင်လို့ရတဲ့ link လေးကိုလည်းကျွန်တော် chat မှာတစ်ခါတည်းပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ chat မှာပေးထားတဲ့ဒါ link လေးကိုကြည့်ပြီးတော့မှဒါဝင်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်လည်းဒီ feedback လေးဖြည့်ပေးလို့ရပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်အစီစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အစီအစဉ်လေးကိုဆက်မသွားခင်မှာ feedback ဖောင်လေးဖြည့်ဖို့အတွက်ကိုလည်းကျွန်တော်ဒါအချိန်လေးခဏယူချင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးကျွန်တော်ဒါပြန်ပြီးတော့ခွင့်ပြုပြီးတော့ feedback ဖောင်လေးဖြည့်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်နောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်တယ်ပို့ပြီးတော့ sendတဲ့ဒါ webinar တွေကျွန်တော်စီစဉ်တဲ့အခါပို့ပြီးတော့ကောင်းမွန်တဲ့စံသတ်မှုတွေစီစဉ်မှုတွေကိုလည်းကျွန်တော်ဆက်လက်ပြီးတော့လှုပ်ဆောင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။အဲ့တော့ဒီနေ့အတူတူတက်ရောက်ပေးတာကိုလည်းကျေးဇူးတင်လို့မျိုးပဲကျွန်တော်နဲ့အတူဒီ feedback ဖောင်လေးမှာအတူတူပါဝင်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးရင်းနဲ့လည်းကျွန်တော်ကိုထပ်ပြီးတော့မှပိုကောင်းတဲ့ creation လေးတွေပိုကောင်းတဲ့ຢာလေးတွေအတူတူဖန်တီးဖို့အတွက်ကိုလည်းဒီညနေချစ်ခင်စွာနဲ့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင်။အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီအချိန်လေးကတော့ဒါခဏလေးယူပြီးတော့မှ feedback ဖောင်လေးဖြည့်ဖို့အတွက်ခဏလေးအချိန်ယူချင်ပါတယ်ရှင်။အဲ့တော့တကယ်လို့များ feedback ဖောင်ဖြည့်ရတာဒါအဆင်မပြေဘူးဒါမှမဟုတ်တစ်ခုခုလိုအပ်ချက်လေးရှိရဆိုလို့ရှိရင်လေဒါကျွန်တော်တို့ချက်မှာဝင်ရောက်ပြီးတော့ပြောလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေပြီးတော့မှအဆင်ပြေမှုလေးရှိအောင်ပြန်လည်ကူညီပေးပါမယ်ရှင်အဲ့တော့တကယ်လို့အဆင်ပြေပြီးဖြည့်ရတာလေအဆင်ပြေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ချက်မှာအဆင်ပြေတဲ့အကြောင်းလေးလည်းပြန်လည်ဝေမျှပေးပါဦးเนาะကျေးဇူးများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ session တော့ကိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါ9မိနစ်ကနေ10မိနစ်ဝန်းကျင်လောက်ကျွန်တော်အချိန်ယူမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီအချိန်လေးမှာတော့ဒါဒီ attendees တွေအနေနဲ့ feedback form လေးကိုဖြည့်တဲ့အတွက်ကိုကျွန်တော်အချိန်လေးခဏစောင့်ပေးပါမယ်အဲ့တော့feedback form လေးဖြည့်ရင်းနဲ့မှာဖြည့်ပြီးသွားတဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါနည်းနည်းအညာအညာလေးဆက်ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒါဒီ session ပြီးရင်နောက်ထပ် session မှာပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားတဲ့လေ့လာမှုတွေကိုပြုလုပ်လို့ရမယ်ဒါ demonstration session လေးရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့တော့ခဏတစ်ဖြုတ် relax လေးလုပ်ခဏတစ်ဖြုတ်အညာအညာလေးဖြည့်ပြီးတော့မှကျန်ရှိနေတဲ့ session တွေကိုလည်းအတူတူပါဝင်ပေးဖို့ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much. Now we are now in the time to take in for the feedback form. And for those who already filled the feedback form, maybe you can stretch your leg or hand a little bit, relax for a while, because we also have really interesting demonstration session after this. So please, if you finish your filling the feedback form, relax for a while, drink some waters and make yourself relax. And we will move on to for a while, we will move on to the next very interesting demonstration agenda as well. အဲ့တော့ဒါလေးကိုကျွန်တော်ဖြည့်နေတဲ့သူတွေဖြည့်ပြီးသွားတဲ့အချိန်လေးနည်းနည်းကြာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်အစီအစဉ်တွေဆက်သွားပါမယ်အခုတော့ကျွန်တော်ဒါဒီအချိန်လေးမှာခဏလေးဖြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်ခဏလေးစောင့်ပေးချင်ပါသေးတယ်ရှင် Okay. Thank you for Sarah. Thank you for introduction. So I think it's a lot of slides today already, right? So it's time for something different that we prepare a demonstration for you for the OCI and DBCF. So I'm Tony, Technical Director of the MPS, and we have here also with me is Mr. He's a new tech department manager, and he's also the cloud and database expert. So he will help me to perform the demonstration. So
First of all, I would like to send to you the overview of the idea of the demonstration. So for the webinar today, we did prepare a demonstration to help you to understand about the business continuity when we use the Oracle DBCS. So we built a simulate system that would include a simple application that connect to the database in the same region. So we call it the DC, like you see, or the block on your left. And in the block on the right is another region that we set up DB in DBCS database cloud service, and this database will be replicated with the primary database at the DC. So the right block is we call it the DI side. We also configure data gap between the database of DC and DI, and config with the fast start failover feature of data gap. It means that where the database can be automatically fail over from the DC to DI when the database at the DC have the issue, is a crash, is outage. And for you to easier to understand, I think Coach Jolintai will help me to explain in Burmese. Coach Jolintai, can you help? I can. Slide number 1 in a the Oracle database code application as well as domain တစ်ခုအနေနဲ့ရှိတယ် AD region တစ်ခုရဲ့အနေနဲ့ data center ကိုရပါမယ်ဒီတော့အခုကကျမ်းမှာကြတော့ database cloud service ကမ်းပိုင်း database DR အနေနဲ့ဒီနေ့ကမှာ application က data center မှာရှိတဲ့ application primary database ဖြစ်တဲ့ server database နဲ့ပြည့်စုံထားပါတယ်အဲ့တော့ primary database နဲ့ကျွန်တော်တို့database cloud မှာ database နဲ့ကျွန်တော်တို့က data gap နဲ့ကျွန်တော်တို့ကသုံးထားပါတယ်အဲ့ data gap မှာကျွန်တော်ကဘာ feature ထည့်ပြီးသုံးထားတာလဲဆိုတော့ fastest fail over နော် data gap ရဲ့ feature ဖြစ်တဲ့ fastest fail over ကျွန်တော်ထည့်ပြီးသုံးထားပါတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့primary database down သွားပြီဆိုရှင် secondary database ကိုအရင်ကူးပြောင်းပြီးတော့ဒီ application တွေက operation တွေ effect ရှိတယ်သုံးလို့နိုင်တယ်ဒီ feature လေးကကျွန်တော်နောက်ထားပါတယ်ဒီຢာလေးကိုရှိရှင်းပြပါတယ် okay So for this demo, first we will show you that the application, the connection between the application and the primary at the DC, like you see, they will be connect using the primary connection, and the application still have another connection to the standby database. We call it a secondary connection, but in the first in the initial time, it will not be used. It's only use the primary connection that in the red line. So primary database ကို application server ကတွဲစသုံးပြီးအဲ့ဒီလိုပဲကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာ data center မှာရှိတဲ့ application ကခုနက Oracle database cloud မှာရှိတဲ့ database ကိုကျွန်တော် secondary connection နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ထားပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကတော့လက်ရှိသုံးသေးပါဘူးဒါကအရာ bucket နဲ့ return နဲ့သုံးသွင်းနေကြရှင်းတယ် yes we will simulate the problem to the DB by taking down the database, the DC side, and see the automation process when the standby database at the DR should be automatically promoted to the active, and it become the primary database. ကျွန်တော် primary database ကို application server က
the primary database database camera affiliate primary database application တွေမှာထိတ်ဆက်ပြီးတော့ပြုလို့မရတော့ဘူးဒီခုနကျွန်တော်တို့ first page of data feature တရားဘက်က standby database က primary database ဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီ patch ချိတ်ဆက်ပြီးတော့လုပ်လို့ရပါ ready ဖြစ်တယ် okay So after the database is failed over to the DI, now the database DI is the primary, and we win. Then the application will connect to the new database, the new primary database, using the secondary connection. And of course, there will be a small time that the application show the connection error and stop working for a while when the DB is strict from the DC to DI. But that time is foreseeable, and we will wait. So we will check how many minutes that the application will come back online. Primary primary database remote application secondary connection ကိုတုံးပြီးတော့ခုနက application တွေကိုချိန်လေးအနည်းငယ်တော့ပြန်မှာတောင်းတော့ပါနော်ချိန်လေးအနည်းငယ်ပြန်မှာ database ကိုချိတ်ဆက်ပြီး operation ကိုပြန်အသုံးပြုနိုင်ဆိုတဲ့အကြောင်းရှင်းပြပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ live demo မှာဆိုရှင်ဒီပြခဲ့တဲ့ဒီ scenario ပေါ့နော်အဲ့ဒါကို live demo ပြမှာဖြစ်ပါတယ် Okay, so that is the idea of the demonstration. So let me go into the detail. We will switch from the slide to the screen, say to the technical remote screen. Okay. Okay, as you see on the screen, we have here the interface of the Oracle Database Cloud Service, and we setting here the simulate DC. As you see, it is located on the South Korean Central Data Center, Seoul. So we have two server here on cloud. The first one we use for the database. We name it the CMS DB, and its IP is 192.168.0.68, and the second virtual server is for the host the application. Is as you see, is the name the Cloudera Node 1 and running on the IP and with 66. So going next to the DI here, you can see the DI is located at the Sydney on the Australia East data center, and as you may know that the distance between the two data centers, it means the distance between the DC and DI at this scenario will be nearly 10,000 kilometers, and we have here that we has set up a database on the DBCF on the DI, and this will be replicated with the database at the DC. As you see here, the database DI is a CMS DBDI, and to go further for the detail of the this database, you can see it's running on the Enterprise Edition, and IP here you can see is the IP of the database DI is 20.0.0.97. So we also have a application on that. As you remember, it's running on the Cloudera Node 1, and this is a simple application that we prepare just for this demo. And this application is
deploy on the web logic server, and it will show some of the information that it for the database that it is connecting to. Like you see, currently the application is connected to the primary database with the IP address is 0.68. And you can see some of the information like start time, like uptime, and total session. So you see that it's up for 2 hours. Okay, let refresh so to see there's something different. The uptime different, right? Okay, so now we go a bit deeply in the technical. Can we help me to connect to database directly to the database via the terminal console? So you can see here we have two connections to the two database. In the left hand window, you can see the terminal is connected to the CMS DB01. This is the database at the DC. And can you help me to show some of the information of the database? So he logged in to the database at this time and use some script to show the role of the database at DC. As you see here, the role is a primary. Is the primary database at this time, and some the other information like you see on the application, and the IP address is 0.68. So move to the right window. The right window is connect to the database at the DR side. It's a DB on the database cloud service. So the role of the database now is the physical standby, and it now is synchronized with the database at the DC. So now we go to the main show. We simulate the incident with the primary database. That we simulate the database down action by using the shutdown abort for the database. This will like we cut off the power of the database server. So quite similar to the situation at Yangon right now. So sometimes it's the power outage. So can we help me to shut down the database abort? Okay, so see that the database is shut down. So let's go back to the application and check, can it work? Oh, is so the server error, right? Okay, I think this time the database is shutting down and the application do not it lost the connection. So by this time the database at the DR side also waiting for the signal from the database at the DC, and at this time there should be something not wrong, not right, and it will trigger the protocol to activate the DR database. So I think we need to wait a few minutes to the database on the DR is active, but I think it's the time wait not longer. It's not long like you travel from the Korean to Sydney. So let's check how long it will take. And anyone know the time yet? I think. Okay, so not more than 2 minutes. It's only 2 minutes, right? So you can see
you can see the name of the information of the database is changed to the DR side. So you can see the IP address is 0.97 and the name of that database. So if any so can you refresh this? Okay, the application is now connecting to the DR database. So I think anyone still doubt it, we can show more. We can go to the database at the DR side. So let's see how the role now. Can you back to the terminal? Okay, so as you see on the terminal, the database on the DR side is now promoted to the primary. So it means that the system, the database system is switched from the DC to the DR after the failure at the DC side. So I think it's no magic here. It's only the benefit of the Oracle Database Cloud Service. So this is the demonstration we want to send to you to help you understand the maximize of your database availability when you apply the Oracle Database Cloud Service on your business. And thank you for focus on the demonstration and your time for waiting. It took 2 minutes, right? I were allowed to spend 5 to 10 minutes, but it is too fast. Okay, thank you. And if you have any further comment and information, please contact to our representative. Thank you so much once again, Mr. Tony. Thank you so much for your really in-depth explanations and demonstrations. I believe all of our attendees also loved it, and they might have something to ask and something to more explore about. Thank you so much, and I would like to also thanks to Rosalinda as well for make these sessions more convenient. Thank you so much once again. အဲ့တော့ဆိုတော့အခုတော့ဒါတကယ်လို့ disaster တွေဖြစ်လာခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လုပ်ငန်းကဒီ business တွေရပ်သွားတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ချက်ချင်းကိုမှ continuity ဖြစ်သွားနိုင်အောင်လို့ဘယ်လိုမျိုးတွေဆောင်ရွက်လို့ရလဲဆိုတဲ့အသေးစိတ်ကိုတော့ Mr. Tony ကတကယ်ကိုဒါစာတွေ့အတင်မကပဲနဲ့ပေါ့နော်သူလက်တွေ့လေးပါဒါ demonstration လေးကိုအတိအကျသေးချလေးလုပ်ဆောင်ပြသခဲ့ပြီးပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင် So let's we already show the demonstrations of how business can continue when the disaster happen So you also learned how many times it really takes to make the business continuity can happen again အဲ့တော့ဒီအချိန်တိုလေးတွင်းမှာပဲဒါဘယ်လောက်ထိကိုမှလင်းမြန်စွာနဲ့ဒါလုပ်ငန်းတွေဆက်လက်ပြီးတော့လည်ပတ်နိုင်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းလေးကိုလည်းဒါကျွန်တော်တို့ expert တွေကနေပြီးတော့မှဒါအသေးစိတ်ကိုမှသေချာ demonstration ပြရင်းနဲ့ကျွန်တော်အားလုံးကိုဝေမျှပေးခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒါခုနလေးဒါအားလုံးကအားပေးကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ session လေးကိုလည်းအားလုံးသဘောကျလိမ့်မယ်လို့ဆိုတော့ယုံကြည်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ session တွေမကောက်ပဲနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါအရှိမဒါဒီ speaker တွေအနေနဲ့ကလည်းကျွန်တော်ဒါ topic များစွာနဲ့ဝေမျှပေးခဲ့ပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ session ကနေစတင်ပြီးတော့မှအခုကျွန်မဒါအရှိမသိချင်တာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်တော့ဒီ demonstration နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိချင်တာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အားလုံးရဲ့ attendees တွေရဲ့သိချင်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အားလုံးမေးမြန်းရင်းနဲ့မှအဖြေရှာရင်းနဲ့ဆွေးနွေးလို့ရအောင်လို့ Q&A session လေးကိုကျွန်မစတင်ပြီးတော့ဖွင့်လှစ်ပေးလိုက်တော့မှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again to our experts who demonstrated such a really interesting way So now we will like to open the floor for the Q&A. Who would like to ask any questions concerning about the demonstration or anything concerning about the speaker's presentation as well. Not only the demonstration but also based on the speaker presentation as well. You can now ask questions. Now I'm opening floor for the Q&A. The demonstration မကပဲနေတာအရှိအကြောင်းအရာတွေပေါ်မှာပါမှုတည်ပြီးတော့မှဒါသိချင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေဒါမှမဟုတ်ထပ်ပြီးတော့မြင်မြင်ချင်တဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေရှိရဲဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒါ Q&A session လေးဖွင့်ပေးထားပါတယ် Q&A session ကနေပြီးတော့မှစတင်ပြီးတော့အခုချိန်ကနေစတင်ပြီးတော့မြင်မြင်နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒါမြန်မာ representative ပညာရှင်တွေလည်းရှိတယ်လို့မျိုးပဲ foreign representative လည်းရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါဘယ်ဘာသာစကားနဲ့မဆိုမြင်မြင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒါအဆင်ပြေဘာသာစကားကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဝေမျှပေးမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ Q&A ကျွန်တော်တို့နေရာလေးရှိပါတယ် chat ကနေပဲဖြစ် Q&A session လေးမှာကိုသိချင်တဲ့ကိုမေးချင်တဲ့မေးခွန်းလေးရှိရဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒါမြန်မာလိုပဲရိုက်ပြီးတော့ပဲမေးအင်္ဂလိပ်လိုပဲရိုက်ပြီးတော့မေးကျွန်တော်ဒါမေးမြန်းလို့ရပါတယ်ရှင်
Now, ladies and gentlemen, I open the floor for the Q&A. So if you have any questions concerning about the whole agendas for today's webinar, you are now great to open. I open the floor for the Q&A, so you are now great to ask or explore more about this. So da mi gon li de shi de so le tu de solution ne chmo da di ma ta set the ma be Q&A session လေးမှာဒါmi gon li de ပေးပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါပြင်မကသေးဘဲနဲ့ဒါဒီမှာတော့မမေးချင်ဘူးဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်နောက်တော့မှပဲထပ်ပြီးတော့မှဒါဖွဲ့တွေကုမ္ပဏီတွေမှာလူတွေနဲ့မေးပြီးတော့မှထပ်သိချင်တာလေးတွေရှိတယ်အဲကြောင့်မှပဲထပ်မေးချင်တာလေးတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေကျွန်တော်တို့ဒါမြန်မာ representative ပေါ့နော်ကိုဆိုတော့ထားရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါမေးလိပ်စာလေးကိုလည်းဖုန်းဆက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ဒါမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့သိချင်တာရှိရဆိုလည်းတိုက်ရိုက်ဖုန်းဆက်ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်တယ်မျိုးပဲဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်မေးလိပ်စာလေးကနေတစ်စင်မေးပို့ပြီးတော့မှမေးမြန်းချင်တဲ့သူတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော် chat box လေးမှာမေးလိပ်စာလေးကိုကျွန်တော်ဝင်ပြပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒါဆိုလေထိုက်ကိုကိုရိုင်းဒါဖုန်းဆက်ပြီးတော့ပဲဖြစ်မေးမြန်းရေးပဲဖြစ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်အခုဝင်ပြထားတဲ့ဒါ email လိပ်စာလေးကနေတစ်စစ်မေးမြန်းလို့ရှိရင်လည်းရနိုင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့အခုဒီ session လေးမှာတော့ကျွန်တော်ဒါ Q&A အချိန်လေးဖွင့်ပေးထားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါခဏအကြာကြီးစောင့်ပြီးတော့မှမဟုတ်ဘဲနဲ့ဒါအခုချက်ချင်းပဲမေးလိုက်ချင်တယ်အခုချက်ချင်းပဲသိချင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း we are very happy to answer all your questions as well. Well, if you have any questions or any concerns about the presentation and of course demonstration, we are very much happy to welcome your question as well. Q&A မှာပဲမေးမြန်းလို့ရပါပြီရှင်။အဲ့တော့ anything you would like to know, you can ask it now. Or if you have further questions in the future, you can also contact directly to Consultant Thai. Or I also share the email address of him, so you can also send email and ask further question as well later. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒါကတော့ဒါ Q&A session လေးကိုကျွန်တော်တို့ဖွင့်လှစ်ပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ Q&A session လေးမှာသိချင်တာတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ while we are waiting ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါမေးခွန်းလေးတွေဘယ်သူတွေညမေးမြန်းမလဲဆိုတာလေးကိုစောင့်နေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ဒီနေ့ speaker တွေတက်ခါပဲဖြစ်ကျွန်တော်ဒီ representative အနေနဲ့ကတော့အခြားပြန်ပြီးတော့မှထပ်ပြီးတော့ပြောပြချင်တာလေးတွေရှင်းလေးချင်တာလေးတွေရောရှိအောင်မလားမသိဘူးရှင်Thank you so much while we are waiting for the our attendees to ask some questions. Was there any topic or any kind of more information that you would like to share to all our attendees aside from today's presentation as well? So, ခုတော့ဒါမေးခွန်းလေးတွေဆိုတော့ဒါဘယ်လိုတွေဆက်ပြီးတော့သိချင်တာလေးရှိမလဲလို့ဆောင်းနေရပါတကယ်လို့ကိုဒီမှာမမေးချင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒါမေးပို့ပြီးတော့လည်းသက်မေးမြန်းနိုင်ပါတယ် So but before okay ကျွန်တော်ဒီမှာမေးခွန်းလေးရှိရလို့တော့ပြောလာပါတယ်ဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါမေးခွန်းလေးတွေမေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်တို့ဒါ raise hand sign လေးပြပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်mic လေးဖွင့်ပေးပါလိမ့်မယ်ရှင် raise hand sign လေးဒါတစ်ချက်ပြပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် mic လေးဖွင့်ပေးလို့ရပါတယ်ရှင် So for those who have okay တကယ်လို့ဒါအခက်အခဲလေးနည်းနည်း mic ရှိနေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒါ type တက်ပြီးတော့ပဲဖြစ်မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင် type တက်ပြီးမေးမြန်းနေဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဝင်ပြပေးပါမယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါတခြား attendees တွေအနေနဲ့လည်းဒါသိချင်တာရှိလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တိုက်ရိုက်ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီမှာမေးခွန်းလေးတော့မေးထားပါတယ်ရှင်
what is the better for mobile DC and SDDC for OCI host? So we also make one so that the another side we have a question, so I would like to invite our representative to answer this. Hi, Sarah. Let me take up this concern. Hello. So I understand that you want to know what is the advantage of having the host in Mumbai and in Singapore, right? In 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 our experience, the distance of the DC can help you to have a better or the lower latency, and it depends on the local service provider. You might have many package of connection or bandwidth connect to the DC. For Singapore, it will be nearer to Myanmar than in India, and it's supposed to have lower latency if you have the host in Singapore. Okay. Do I answer your concern, Go Sote? You will, and now we also have like another questions, from the Science one regarding via migrating on pre or OCI. Would like to know who should we contact for tech questions regarding HCX. Hi, Tony. Please help to respond to the question. Yes, we received the question about the migrate from on-premise to the OCI, and is it related to the HCX? Why is it related to the? I want to know that is you want to migrate from the VMware to the Oracle Database Cloud OCI or the OCVS. So we can answer that correctly. As Tony mentioned, let me jump into this one. As Tony mentioned, we have a couple of options for VMware workloads to be on Oracle Cloud Infrastructure. So regarding to your requirements, we can discuss more about the options. Okay, so because we are doing one in the bank in Myanmar, we are talking about the other solution in the other bank. So it depends on you. But you can always write us to MPS, and we can always help. Okay, thank you, Diniet. And Mr. Chai, for the detail, you can please send the email to our representative, like call your contact in the screen say, so we can help you to explain more about the Oracle Cloud services that is provided to the Myanmar market. Hello ကိုဆိုင်ရင်ကျွန်တော်contact တွေကိုဆက်သွယ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျ email လိပ်စာလည်းရှိပါတယ်ဖုန်းနံပါတ်လည်းရှိပါတယ်ဟုတ်မြန်လို့ရပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာပြောထားတာရှိပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ first 3 customer ပေါ့နော်
leave the request for the free of charge assessment on the cloud transition ပေါ့နော်ကျွန်တော် free of charge ဖြစ်ပါတယ် assessment cloud transition အတွက် assessment အတွက်ဒီအရာလေးကိုလည်းသိအောင်ထပ်ပြီးကျွန်တော်သင်ကြားပေးတာပါ3 customer ကျွန်တော်တို့ဒီအရာအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ private ထားပေးပါမယ် request ကိုဒီလိုပါ ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒါထပ်မှန်ပြီးတော့ဒါမျိုးလေးတွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဝေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာဒီ consultant ရဲ့ကျွန်တော်ဒါ email စာလေးကိုလည်းကျွန်တော်ဝေမျှပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးမေးတာမဟုတ်ဘဲနဲ့မှနောက်ထပ်ပြီးတော့သိချင်တဲ့အသေးစိတ်မေးခွန်းလေးတွေထပ်ရှိလာအောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်အခုဝေမျှပေးထားတဲ့ email လေးစာလေးကနေတစ်စစ်လဲဝေမျှနိုင်တဲ့အကြောင်းလည်းကျွန်တော်ပြောပြချင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much. Please stay open the floor for the Q&A. And if you are still have a questions, you can also ask here. And if you have further questions after going back to your business, then you can also ask far to the email address that we provided in chat room as well. All right, thank you so much to all of our attendees for your active participation and of course actively asking questions in our Q&A as well. But if you have more questions further, you can also share more. Or here you can also ask through our email address as well. So okay. I think we have nearly all the questions answers for all of it. And if you are actively would like to ask more information, we also provided the email address as well. ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါဟုတ်မေးချင်တာရှိနေရပါတယ်ရှင်မေးချင်တာရှိသေးလို့လားဟုတ်ကဲ့ရပါတယ်ကို Yeah, of course. Yeah. This is Chat Off from MAB Bank. Hello. Okay. ဟိုပေါ့ကျွန်တော်တို့ DC application က DC ရဲ့ database နဲ့ချိန်ထားတဲ့အချိန်မှာသူက DC to DR switch over ပြောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာသူကapplication က DC DR database ကိုဘယ်လိုသွားပြီးတော့ point လုပ်လဲဆိုတာလေးသိချင်တယ် Tony Yes. Hello. Yes, can you repeat the question? I cannot hear. Yeah. Coach, can you? Yeah, I will translate into it. Mr. Tan would like to know that how application is configured to first phase switch over to the standby DB. You want to know the application set. Yes. It is a configuration on the connection on the application. So Oracle it provide the failover mechanism on the connection string, or we can, in another solution we can use the high availability services on the database. But we can there is many solutions. So based on the customer requirement, we can advise and consult the appropriate solution. But for this demonstration, we use the failover on the connection tree. Okay, you mean that in the WebLogic data source configuration, we can set up failover connections. Yes, right? yes. We get the failover parameter on the WebLogic data source at this demonstration. Okay, so then no need to configure the DR application in the DR side, right?
Yes, Yeah. we no need to manual config when the database is switched over to the DR side. So it will be config on the application side. Okay. Is this only available in Oracle Cloud Service or normal? Actually, Normal. is it the failover feature from the Oracle database. So we use it to demonstration when we have the smoothly transition, smoothly move failover and switch over from the DC and to the database on the cloud. Okay. Thank you so much for your answer. Okay.အဲ့ဆိုကိုနိုင်ခုထအောင်ဆင်ပြေနေတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ပါရှင် ဒီပါโอเคကျေးဇူးပါဟုတ် ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်မိကုမြင့်ပြည့်အချစ်စုအများကြီးတင်ပါတယ် so အဲ့တော့ဆောဒါမိကုနေမြင့်ပေးတဲ့သူတွေကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင် and thank you so much to all of our like speakers and of course our representative for answering the question as well. Thank you so much once again. အဲ့တော့ဆောဒါမိကုနေမြင့်ပေးတဲ့ဆောဒါ attendees အားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့မိကုနေပြန်လည်ဖြည့်ချပေးတဲ့ဆောဒါတာဝန်ရှိလူချင်းမြင့်အားလုံးကိုလည်းထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင် so အဲ့တော့ဒီနေ့ဒါဆောတော့အားလုံးနဲ့အတူကျွန်တော်ဒါတကယ်ကိုပညာရှင်တွေဒါ speaker တွေကtopic ကောင်းနေနေမှာကျွန်တော်အားလုံးနဲ့အတူဝင်မြပေးတဲ့ Maximum Oracle Database Ability on Oracle Cloud ဆိုတဲ့ဒါ webinar ပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ webinar တောက်လျှောက်မှာလည်းဒါအတူတူပါဝင်ပေးတယ်လေ့လာပေးတယ်နားထောင်ပေးတဲ့အပြင်ကိုQ&A မှာလည်းဒါတက်ကြွစွာနဲ့ပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လည်းကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒါ webinar ကိုတက်ရောက်လာကြတဲ့ attendees အရောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again to all of our attendees for giving your precious time to join with us and thank you so much for your active participation in Q&A and all the agenda session throughout today's webinar as well. Before we actually conclude it, ladies and gentlemen, may I have a round of applause again to all of our outstanding and excellent speakers for today's webinar. Thank you so much. Thank you. ဆောတော့ဒါပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆောတော့အခမ်းအနားလေးနဲ့အကုန်လုံးအတူတူတွေ့ရမှာဖြစ်ပေမဲ့လေဆောတော့ဒါဒီလိုမျိုးလေးပြောင်းပြီးတော့မှ webinar ပုံစံနဲ့စီစဉ်ရတာဖြစ်ပါတယ် webinar ပုံစံနဲ့စီစဉ်ပြီးမဲ့လေဒါအတူတူပါဝင်ပြီးတော့မှအများကြီးပဲ like ပါလေ့လာရင်းနဲ့မှအတူတူပါဝင်ပြီးတဲ့အတွက်လည်းထပ်မံပြီးတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ feedback form တွေကိုအတူတူဖြည့်ပေးတာလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် feedback form တွေဖြည့်ပေးကျွန်တော် attendees တွေအတွက်ကျွန်တော်ဒါ gift voucher လေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်ဒါ delivery service နဲ့အတူအားလုံးကိုပြန်လည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဝင်ရပေးပါဦးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုထပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဒါဒီဗီဒီယိုလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါ recorded လုပ်ထားပါတယ်ကျွန်တော်ဒီ session လေးက recorded လုပ်ထားဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ recorded video ဒါအပြင်ကျွန်တော်ဒါ PowerPoint presentation တွေကိုလည်းကျွန်တော်ဒါပြန်လည်ပြီးတော့ email နဲ့ပေးတာပြန်လည်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒါဝင်ရပေးထားအောင်မယ်ဆိုတာရှိတဲ့အကြောင်းကိုလည်းကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ပြပြပေးချင်ပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီနေ့ဒါအားလုံးအချိန်ပေးတာလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင် Thank you so much once again and before we wrap it up I would like to say thank you so much for filling the feedback form and the special gift voucher we will be delivering back to you with the delivery service as well and if you have further questions we also presented you the email address so you can directly send any questions if you have further and we will strictly get back to you and for your information, the recorded video of today's webinar and the PowerPoint presentation by all of our speakers will be also presented to you also. So thank you so much, ladies and gentlemen. And I believe through your feedback form, we were able to organize much more upgraded webinars and share with you more as well. Thank you so much. So from this moment on, ladies and gentlemen, I am very much honored to announce today's webinar on Maximum Oracle Database Ability on Oracle Cloud is successfully concluded. Thank you so much once again. Thank you so much. And I wish all of you have all the best luck for not only this year, but also the next year as well. Have a wonderful day and be successful always. And thank you so much to Myanmar Platinum Solutions Company Limited, MPS as well, for make this wonderful webinar happen. Thank you so much.
Okay, so I'll tell my video to thank you so much to all of our speakers as well for giving your precious time and sharing such a wonderful and excellent presentation to all of our attendees and to us as well. Thank you, Tony. Thank Thank you, you. Otto. Thank you so much. Thank you so much. Have a wonderful day. Thank you so much. Thank you so much. Bye-bye. Stop.